La, hani bii ka tenteŋ tooɲaa Mansoo la kumoo firiŋo la, meŋ na kumoo bee mu tooɲaa ti, ko a na fassaroo ɲiŋ to, Baa Kawusu be meŋ kaŋ, ka a kumaasi naŋ Bakara, fo ka futa Suratu Gafiri, wo lemu kaseti 63njaŋ, kasetoo meŋ mu C90 ti, sibitiluŋo soomandaa, Dakar saatoo to, Ali Suwaneya 2010, tubaabu kari fulanjaŋ, a tili 22, ka fanaŋ sila bula ɲoo fee, Madi Sane, Kiyaŋ Kayafo, Kadijatu Jajisi, n na musu keebaa ɲiŋ, futuu musoo ɲiŋ. Wo koolaa tafsiiroo to, Almaarii ye ko muŋ ne duŋ mu: ماذا قال ربكم؟ قال الحق وهو العلي الكبير. Ala ye tooɲaa le fo, meŋ na kumoo bee mu tooɲaa ti. Tooɲaa Mansoo ko, a la tooɲaa ɲiŋ to, meŋ dalita tooɲaa la, a la kumoo bee tooɲaa, ka jahannama diŋolu, muŋ ne si jahannama. Ala ko jahannama diŋolu le, ذلكم, ali la ɲiŋ meŋ je teŋ, wo tumoo aaya 75njaŋo to. ذلكم, ali la ɲiŋ meŋ je teŋ, بما, feŋo sababu la, كنتم, atolu keta, تفرحون, ali ka balafiriŋ, ali la balafiriŋo, wo le ye ali sii jahannama, biriŋ ali be duniyaa, ali ka balafiriŋo meŋ teŋ, في الأرض, bankoo kaŋ, بغير الحق, tooɲaa tana la, وبما, aniŋ feŋo sababu la, كنتم, atolu keta, تمرحون, ali ka farati, ali be donna, tooɲaa te a la, ali baloolu firinta, ali ye jalaŋolu batu, tooɲaa te a la, ali faratita, ali ye a bee ke Ala sookoolu ti, tuluŋolu niŋ feeyaalu, jee mu porogaraamu, ali la wo tuluŋolu ɲiŋ, aniŋ ali la wo doŋolu, wo le ɲiŋ jahannama sii ali ma de. Ali soobeeyaa, duniyaa moolu, ali soobeeyaa, ali soobeeyaa. ادخلوا, ali duŋ, أبواب جهنم, jahannama bundaalu to, خالدين, ali be daamaa la, فيها, jahannama, فبئس, a jawuyaa baata, مثوى المتكبرين, fantoo waralaalu, wolu dundulaa, i sabatulaa jawuyaata, naata la jahannama ti. Ala ko kiilaa ko, فاصبر, kiilaa, i si sabari, إن وعد الله, Ala la laahidoo, حق, tooɲaa le mu. Ala ye meŋ fo, a be maakoyi la, laakira bi naa, a bee tooɲaa. فإما نرينك, niŋ ŋa i jeerindi, بعض الذي, feŋo doo la, نعدهم, ŋa ɲolu silandi meŋ na, komeŋ meŋ be ke la Badiri, أو نتوفينك, walla ŋa i faa, ŋa naa ke i la, فإلينا, ka naa nte Ala kaŋ, يرجعون, i bee be muru la naŋ ka naa nte Ala le kaŋ. I sabari de, n be meŋ ke la i la, i be wo je la le, a ye ke i ɲaa la, walla laakira taa a ye ke bee ɲaa la. Aaya koteŋ, 78. ولقد أرسلنا, nte Ala ye kiiroo ke, رسلا, kiilaa moo jamaa la, من قبلك, janniŋ ite kiilaa ka naa, منهم من, kiilaa moo doolu be jee, قصصنا عليك, ŋa i la kumoo fo i ye, ومنهم من, doolu be i kono, لم نقصص عليك, n maŋ i la kumoo fo i ye, وما كان, ɲiŋ maŋ ɲaŋ, لرسول, kiilaa moo kiliŋ ye, أن يأتي, a maarii ye naa, بآية, kawakuwo la, إلا بإذن الله, fo Ala la duɲoo. فإذا جاء أمر الله, niŋ Ala yaamaroo naata, قضي, i si kiiti, بالحق, tooɲaa la, وخسر, a si bono, هنالك, wo dinkiraa to, المبطلون, baatara moolu, wolu bee si halaki wo dinkiraa to. Aaya 79. الله الذي, Ala le Mansoo ti, جعل لكم, a ye keroo ke ali ye, a ye dadaaroo ke ali ye, الأنعام, beeyaŋolu, لتركبوا, fo ali si sele, منها, wo beeyaŋolu kooto, ومنها, beeyaŋ doolu be jee, تأكلون, ali ka wolu domo. 80. ولكم, a be atolu ye, فيها, beeyaŋolu to, منافع, nafaa baa, ولتبلغوا, fo ali si futa, عليها, wo beeyaŋolu kaŋ, حاجة, haajoo la, في صدوركم, meŋ be ali kono, ka taa fo jana, wo le bee to, sele beeyaŋo kaŋ, a ye i samba, وعليها, aniŋ wo beeyaŋolu kaŋ, ali ka sele, وعلى الفلك, aniŋ tukuloŋolu, تحملون, wolu fanaŋ ka ali dundi, ka ali futandi, ali bi taa dinkiraalu meŋ to, Ala le ye ɲiŋ neemoo bee ke ali ye. Ali kana balaŋ Alamaa ka jalaŋo batu. ويريكم, Ala ka ali jerindi, آياته, a la kawakuwolu la. فأي آيات الله, Ala la kawakuu jumaa le تنكرون, ali be balandiŋ meŋ ma? Saayiŋ ɲiŋ meŋ bee ka fo, ali a soosoo. Ali si jumaa le soosoo ko Ala maŋ ɲiŋ ke, jalaŋo le ye a ke? أفلم يسيروا, fo Makkankoolu te taama la, في الأرض, bankoo to, فينظروا, i ye jiibeeroo ke, كيف, keɲaa jumaa lemu, كان, a keta ɲaadii, عاقبة الذين, moolu labaŋ, من قبلهم, meŋ ye i saawaŋ, كانوا, wolu keta, أكثر, wolu le siyaabaata, منهم, ɲiŋ moolu ti, وأشد, wolu le koleyaata, قوة, semboo la, وآثارا, aniŋ taanoo, في الأرض, bankoo to, فما أغنى, a maŋ karindi ke, عنهم, wo moolu la, ما, feŋo, كانوا, itolu keta, يكسبون, i ka meŋ buluda baara. فلما, temboo meŋ na, جاءتهم رسلهم, i la kiilaamoolu naata i kaŋ, بالبينات, i niŋ daliili kuwolu, فرحوا, i bee kufanta, بما, feŋo la, عندهم, meŋ be i bulu, من العلم, i ye meŋ loŋ, wo le ye itolu sii, duniyaa londoolu, meŋ ye wo muluŋ, وحاق, a kupita, بهم, wo balanta le kaŋ, ما, feŋo boyita i kaŋ, كانوا, itolu keta, به, feŋo meŋ, يستهزئون, i ka tulunteyaa je la meŋ na. Aaya 84. فلما, tumoo meŋ na, رأوا, i ye jeeroo ke, بأسنا, n na kele koloŋo la, قالوا, i ko, آمنا, ntolu laata, بالله, Ala Taalaa la, وحده, Ala dammaa, وكفرنا, n balanta, n kaafiriyaata, بما, feŋo la, كنا, ntolu keta, به, feŋo meŋ, مشركين, n ka meŋ niŋ Ala kafu, n ka meŋ fulankafu Ala ma, i ko balanta a bee la. A munta i te balandiŋ, fo n na yankankaroo naata, biriŋ i ye yankankaroo je, i ka a fo ko, ntolu sonta, ntolu tuubita, ntolu keta teŋ. Wo maŋ ne nafaa feŋ feŋ na. فلم يك, wo maŋ ke, ينفعهم, niŋ a si i nafaa, إيمانهم, i la liimaaniyaa, a maŋ i nafaa, لما, tumoo meŋ na, رأوا, i ye jeeroo ke, بأسنا, nte la kele koloŋ. Biriŋ i ɲaa ye wo je, i la liimaaniyaa maŋ nafaa feŋ na. سنة الله, ɲiŋ mu Ala la sunnoo ti, التي, tarankuu kotoo meŋ, قد خلت, meŋ tambita, في عباده, Ala la joŋolu to, biriŋ biriŋ, tarankuu kotoo meŋ keta, niŋ Ala la yankankaroo naata, i ka dewuŋ ne, i ka soronda. Bari yankankaroo naa loŋ a be kana a baayi, وخسر, a ka naa kasaara, a ka perdi, هنالك, wo dinkiraa to, الكافرون, kaafiroolu, i kasaarata wo dinkiraa to. Wo koolaa suura koteŋ, ɲiŋ Suuratu Gaafiri ti, duwaa jaaboo be jee, Ala maŋ solo a la, biriŋ malaayikoolu la duwaa, moo ɲimmaalu la duwaa, Ala moo maŋ taa beŋ na, meŋ fo kuuta, a ye a ke n ye baraaji ti, meŋ maŋ fo kuu, a ye n sutura jee, aniŋ ite lamoyilaa, i ye n sutura, i ye duwaa n ye, meŋ fo kuuta, meŋ maŋ fo kuuta. Wo koolaa suura koteŋ, Haamiimu fulanjaŋo to ka bo 7 to. Suuratu Fussilat مكية وهي 53 آية. Suuratu Fussilat, Fussilat finkaŋ sooroo be jaŋ, booɲootoo niŋ fatanfansoo. A sooroo fanaŋ jiita Makka le, aaya 53. Bisimillahi, ŋa a fo la Ala too baa la, Arrahman, duniyaa neemoo tiyo, Arrahim, alikiyaama neemoo tiyo, Ha Mim, Allahu a'lam bi muradihi, He Mim. Ala ko tanzilun, a domaŋ domaŋ jiita, ɲiŋ kitaaboo, min Arrahmani, ka bo Ala Taalaa le yaa, Arrahimu, meŋ mu Rahman Rahimu ti, kitaabun, ɲiŋ kitaaboo, fussilat, i ye koyindiroo ke, ayatuhu, a la aayoolu, ɲiŋ Quraana aayoolu, a bee faramansata, Qur'anan, karaŋ feŋ ne mu, arabiyyan, Araabu kaŋ ne mu, li qawmin, moolu ye, ya'lamuna, mennu ye a loŋ. Bashiran, arijanna diŋolu seewandiraŋ, wa naziran, jahannama diŋolu masilandiŋ. Fa a'rada aktharuhum, i fembaa ye i koo dii, Araaboolu, Makkankoolu, fahum, itolu, la yasma'una, i maŋ kumoo moyi, i maŋ soŋ ne lamoyi la Ala la kumoo la. Wa qalu, kaafiroolu ko, qulubuna, ntolu sondomoo, fi akinnatin, a be muurilaŋo kono, mimma, ka bo feŋo la, tad'una, i ka n kili, ilayhi, ka taa meŋ kaŋ, wa fi azanina, a be n tuloolu to, وقرا, pempendaŋo loŋ, ومن بيننا, a be n ɲaato, وبينك, aniŋ i teema, ومن بيننا, a be ntolu teema, وبينك, aniŋ ite Muhammadu teema, حجاب, bantambiloo, فاعمل, i si baara i taa la, إننا, ntolu, عاملون, m be baara la n taa la. I ka kiilaa hadaɲi wo la, i ko sondomoolu tikita le, feŋ si baa kadaŋ. Wo le be i niŋ kiilaa teema, i tuloolu teyita. Saayiŋ moo wo moo ye i la diinoo ke. Koliŋ kiilaa ɲiŋ maŋ a fo Makkankoolu ye, إنما, ali a loŋ ko, أنا, nte kiilaa, بشر, fatee kaŋ ke le mu n ti, مثلكم, ali siifaa, يوحى, i ye kiilaariyaa kii, إلي, ka naa nte kaŋ ne, i ye kiilaariyaa kii n kaŋ, أنما إلهكم, i ko ali Maariyo, إله, Maarii le mu, واحد, Mansa kiliŋ wo le mu Ala ti, فاستقيموا, ali ali ɲaa tiliŋ, إليه, ka taa Ala kaŋ, ali ye loo a la siloo dammaa kaŋ, واستغفروه, ali a daani yanfoo la, ali la kaafiyaa junuboo la, وويل, yankankati jawo, للمشركين, wo le be fulankafulaalu ye de. Jahannama la wuluŋ bambaa, a be i samba la wo le to. الذين, wolu le mu moolu ti, لا يؤتون الزكاة, i buka soŋ jakkoo dii la, وهم, wo moolu, بالآخرة, alikiyaama, هم, wo moolu, كافرون, wolu balanta laakira sotoo la le, i maŋ soŋ jakka boo la, i maŋ laa Ala la, i bi taa jahannama. إن الذين, moolu mennu, آمنوا, mennu laata Ala la, وعملوا, i baarata, الصالحات, baara kendoo la, لهم أجر, joo be wolu ye, غير ممنون, joo meŋ te kuntu la, Ala be wolu joo la wo le la, wo le mu arijanoo ti. Ala ko kiilaa ye ko aaya kononto, Suuratu Fussilat. Koliŋ kiilaa ɲiŋ maŋ a fo, أئنكم, munna alitolu duŋ, لتكفرون, ali ka kaafiriyaa, بالذي, Mansoo le ma, خلق الأرض, meŋ ye bankoo dadaa, في يومين, tili fula, bankoo niŋ a la programme, tili fula, وتجعلون, ali ka keloo ke, له, Ala Taalaa ye, أندادا, jalaŋolu, ذلك, wo Ala meŋ je teŋ, رب العالمين, ate le mu daafeŋolu bee Maariyo ti, meŋ ye bankoo dadaa tili fula doroŋ, a ye feŋo bee dadaa, atelu ka bala wo Ala le ma. وجعل, Ala ye keloo ke, فيها, bankoo to, رواسي, konkobaa sabatilaalu, من فوقها, bankoo kaŋ santo, وبارك, Ala naata barakandiroo ke, فيها, bankoo ɲiŋ to, وقدر, Ala ye yukudarloo ke, a ye kontiroo ke, a ye sumandiroo ke, فيها, bankoo to, أقواتها, bankoo la daaɲinoo niŋ a la programmoo, في أربعة أيام, tili 4 kontoo to, سواء, meŋ kaaɲanta, للسائلين, ɲininkarilaalu ye, سواء, walla i ye a kaŋ سواء. Ala ko, a munta saŋo niŋ bankoo la dadaa, a keta ɲiŋ ne la waane ka a la hadiisoo to, إن الله, Ala Taalaa, kiilaa ko Ala, خلق الأرض, Ala ye bankoo dadaa, يوم الأحد, dimaasoo, والاثنين, niŋ tenoo. Dimaasoo niŋ tenoo la ɲiŋ banku fara wolowuloo Ala ye a dadaa. وخلق الجبال يوم الثلاثاء, talaata luŋ Ala naata ɲiŋ konkoolu dadaa bankoo kaŋ. Wo le mu bankoo la ɲiŋ konkoolu bee dadaata talaata luŋo la. وخلق يوم الأربعاء, araba luŋ Ala ye dadaa ke, الشجر والماء والعمران والخراب. Ala naata naŋ yiroolu niŋ jiyolu niŋ balundiroolu niŋ burukaroolu, komeŋ ka looroo niŋ boyiroo, jiyolu niŋ yiroolu. Ala ye wo bee dadaa araba luŋo la, wo le ye a ke tili 4 ti, bankoo niŋ a la programmoo bee dadaa tili 4. وخلق يوم الخميس السماء, aramisa luŋ Ala naata naa saŋo dadaa. وخلق يوم الجمعة النجوم والشجر والقمر والشمس والقمر والملائكة. Juma luŋ Ala naata naa looloolu dadaa, aniŋ tiloolu niŋ karoolu niŋ malaayikoolu. وخلق آدم عليه السلام في آخر ساعة من يوم الجمعة. Ala naata Adama dadaa juma luŋo la waati labaŋo la. Doolu ko alikiyaama faŋo be boyi la, duniyaa be kili la wo waati kiliŋo la, a dadaata waatoo meŋ na Adama, a naata arijana, wo juma luŋ kiliŋo la, duniyaa fanaŋ be kili la wo juma luŋ kiliŋo la. Wo to Ala ko Mansoo meŋ ye saŋo niŋ bankoo dadaa, atelu ka bala wo le la. وجعل, Ala ye keloo ke, فيها, bankoo to, رواسي, konkobaalu la, من فوقها, wo fele a be ali kaŋ santo, saŋo be santo, walla konkoolu be santo. وبارك, Ala naata barakandoo ke, فيها, bankoo to, وقدر, Ala ye sumandoo ke, فيها, bankoo to, أقواتها, bankoo la baluwo a bee sumaŋ, فيها, a bee dadaa, يقتل في أربعة أيام, tili naani kontoo le to, سواء, a be kaaɲandiŋ, للسائلين, ɲinindirilaalu ye. A munta duniyaa la harijoo, Ala fele a dadaa, bankoolu feeni, a ye dulaalu dadaa, butuŋ ali bee dinta a la, a kaaɲanta moo wo moo ye a ɲiniŋ, wala a na meŋ ye a ɲiniŋ, wala ka a soto kendoo ye a ɲiniŋ, a si a soto, kuruŋo ye a ɲiniŋ, a si a soto. I maŋ moo bala a la, i maŋ a dii moo la, duniyaa be kaaɲandiŋ ali bee ye ne de, mennu ye a ɲiniŋ le mu de. Tubaaboo le meŋ ɲiniŋ jee, niŋ ali ye a ɲiniŋ jee, ali be a soto la, kendoo ye meŋ ɲiniŋ, kuruŋo ye a ɲiniŋ, niŋ ali be a ɲiniŋ, ali ka a soto le. Duniyaa kaaɲanta a ɲiniŋ ali ye ne. Wo le ko سواء, a be kaaɲandiŋ, للسائلين, ɲininkaaroo, mennu lafita ɲininkaaroo ke la. Muŋ na duniyaa dadaata waati jumaa la, aniŋ ɲaadii le ti, kaloo niŋ tiloolu. A fele a bee fo ɲiŋ aayoo to. Aaya 11. ثم, wo koolaa, استوى, Ala naata naa a ɲaatiliŋ, إلى السماء, ka taa saŋo la, ka saŋo dadaa, bankoo dadaa koolaa, bankoo la foloo dadaata, wo koolaa saŋo naata naa dadaa, i maŋ a je saŋo la dadaa keta alamisoo ti, bankoo dadaata biriŋ dimaasoo la. Wo la Ala naata naa a ɲaatiliŋ ka taa saŋo la, وهي, wo tumoo saŋo, دخان, siisiimaa le mu. فقال, Ala naata a fo, لها, saŋo ye, وللأرض, aniŋ bankoo, ائتيا, ali fuloo ye naa n kaŋ, طوعا, soŋo la, أو كرها, walla forsoo la. Ali naa diyaa kuyaa. قالتا, i fuloo ko a ye ko, أتينا, n naata i kaŋ, طائعين, diyaɲoo la. A te ke la forcé de, meŋ maŋ diyaa n ɲe. N sonta, n ye waliŋ. فقضاهن, Ala naata naa ɲolu dadaa, سبع سماوات, ka i ke saŋ woorowula ti, في يومين, tili fula to. A naata naa i programme, i be i programme ɲaameŋ na, a ye saŋo ke woorowula ti, wo ye taa santo. وأوحى, Ala naata naa kiiri ke, في كل سماء, saŋo bee to. وأوحى, Ala naata keeroo ke, في كل سماء, saŋo bee to, أمرها, saŋo la kuuɲaa. Saŋ woorowuloo bee, saŋ wo saŋ meŋ ɲaŋ na ke la jee, Ala naata naa wo ke ɲiŋ saŋ woorowuloo to. A ye yaamaroo dii saŋ wo saŋ ɲiŋ ne ɲaŋ na ke malaayikoolu to, walla dimbaa to, walla arijana to, walla meŋ meŋ. Ala ye wo bee programme wo tili fuloo to. وزينا السماء الدنيا, Ala ye ɲiŋ duniyaa saŋo jankundi, بمصابيح, lampoolu la, وحفظا, a ye i tanka a la. Wo le duniyaa saŋo, Ala ye a ɲiiɲaandi ɲiŋ looloolu la, i keta jee fanundiraŋ ti aniŋ tankaraŋ. ذلك, ɲiŋ meŋ je teŋ, تقدير العزيز, ɲiŋ ne korobaa mansoo la sumandiri ɲaa ti, العليم, lonnaa mansa. Ala ko, فإن أعرضوا, niŋ Maka kaafiroolu naata i koo dii Ala la, فقل, n kiilaa ɲiŋ maa fo i ye, أنذرتكم, n ka ali masilandi, صاعقة, feteŋo la, مثل صاعقة عاد, Aadinkoolu la wuuroo ɲoo la, وثمود, aniŋ Samuudankoolu. إذ, waatoo meŋ na, جاءتهم الرسل, kiilaamoolu naata wolu kaŋ, من بين أيديهم, i ɲaatiliŋo la, ومن خلفهم, aniŋ i kooma, ألا تعبدوا, ko ali kana feŋ feŋ batu, إلا الله, fo Ala Taalaa, i balanta i maŋ soŋ. قالوا, i ko, لو شاء ربنا, niŋ a diyaata n Maariyo ye, لأنزل ملائكة, denna a be malaayikoolu le jindi la a te ke la moo ti. فإنا, ntolu, بما, feŋo meŋ, أرسلتم, i ye atolu kiilaamoolu ke, به, meŋ na, كافرون, n balanta a ma. Wolu ye wo le ke fo yankankaroo naata i kaŋ. Wo siifaalu ka Maka fanaŋ waliŋ, ndu a maŋ naa baayi, i halakira Badri keloo to. Ala ko, فأما عاد, bari Aadinkoolu, فاستكبروا, wolu ye i faŋ wara baake de, في الأرض, bankoo kaŋ, بغير الحق, a maŋ ke tooɲaa kaŋ de. وقالوا, Aadinkoolu ko, من أشد, jumaa le bambanta, منا, ntolu ti, jumaa le tambita, منا, ntolu ti, قوة, semboo la. I ko hani Ala maŋ itolu sii semboo la. Ala maŋ i ɲoo dadaa daaɲaa la waroo to, aniŋ semboo la waroo to, aniŋ sotoo la waroo to. Wo sotoo la waroo niŋ daaɲaa wo ye itolu faratindi, i ko hani Ala a maŋ itolu noo. أولم يروا, je fo i maŋ ɲiŋ je baŋ, أن الله, ko Ala, الذي, mansoo meŋ, خلقهم, meŋ ye itolu dadaa, هو, ate wo mansoo, أشد, ate le bambanta, منهم, itolu ti, قوة, semboo la. Fo i maŋ a loŋ Ala meŋ ye i dadaa, wo le semboo warata i ti. وكانوا, Aadinkoolu kera, بآياتنا, ŋa kitaaboo meŋ jindi i kaŋ, يجحدون, i balanta a la. فأرسلنا, Ala ko ŋa kiiri ke, عليهم, Aadinkoolu kaŋ, ريحا, n naata foɲoo le kii Aadi kaŋ. N ko semboo warata le, صرصرا, foɲoto koto, foɲo hip hipilaa. Foɲoto koto naata i kaŋ hip hipilaa. في أيام نحسات, masiiboo luŋolu to, wala luŋolu meŋ nuunuu jawuyaata. Bi maana luŋolu meŋ mu masiiboo luŋ ti. في أيام, luŋolu to, نحسات, mennu kera nuunuu jawuyaa luŋ ti. Ala ko nuunuu jawuyaa luŋ, n naata naa wo luŋ ŋa foɲoolu kii i kaŋ. Doolu ko Araboo le mu, minkaro, ala Araba la woŋ, ka bo Araba ka taa Araba, wala Shawwal, minkaro, ala Araba labaŋ, yankankaroo naata walla, a ye lookuŋ muumee, Ala ye a yankaŋ ka bo Araba, ka taa Araba kaŋ. I ko, jamaa jamaa moolu meŋ halakita, a ka ke Araboolu la. Wo jamaa jamaa, a ka ke karoolu la Araba labaŋolu la. Wala na karoolu la Araba labaŋo doolu ka nuunu jawuyaa. Jamaa la yankankatoo sunta Araba labaŋolu le la. Yankankatoo feŋ baa be naata Araboolu la, karoolu la Araba labaŋo. Ala ko n naata naa ɲolu yankankati, fi ayyamin nahisatin, nuunu jawuyaa luŋolu to, wo naa doolu ye Araba labaŋolu ke nuunu jawuyaa ti, baayi masiiboolu bee ka naa Araba labaŋolu la karoo. Ala ko n naata foɲo kii ɲolu kaŋ, niŋ foɲo ɲapita moo ka firifirindi, a busa konkoo la, a ka a tee le ko siisee kiloo, Ala ye i bee tenteŋ teŋ ne. I maŋ naa kaari loŋ jumaa le ɲiŋ ti, jumaa le kaari ti. Meŋ niŋ yeroolu ka haɲiɲa. Linuziqahum, fo n si i nenendi, azabal khizyi, dooyaa yankankatoo la, maloo niŋ dooyaa, fil hayati dunya, duniyaa baluwo to, ŋa a foloo i ye wolu la, itolu fintita i ko ali ŋa ɲoo buloo muta, feŋ te naa meŋ si ntolu noo, Ala ye foɲo dundi i koto, i dammaalu bota ɲoo bala, niŋ a ye foɲo ye meŋ muta, a ka a firifirindi le, niŋ a ye a lipa konkoo la, a tee. Ko niŋ i ye siisee kiloo busa beroo la, semboo niŋ fijoo la. Wala azabul akhirati, wala alikiyaama yankankatoo, akhza, wo le maloo warata duniyaa taa ti, wa hum, itolu, la yunsaruna, i te maakoyi la laakira. Wa amma Samudu, bari Samudankoolu, fa hadaynahum, ŋa itolu kandandi, fastahabbul ama, i ye finkinteyaa kanu, alal huda, i ye wo le tambindi kandoo kaŋ, fa akhazathum, a naata Samudankoolu ɲafu, sa'iqatul azabi, yankankatoo feteŋ, al huni, meŋ keta dooyaa yankankatoo ti, feteŋ baa le naata itolu muta, bima, feŋo saabu la, kanu, i keta, yaksibuna, itolu ka meŋ baara. A muta malaayikoo le fetenta i kaŋ lemba kiliŋ doroŋ, itolu muumee la bee halakita. Wa najjayna allazina, ŋa moolu kiisandi, amanu, mennu laata Ala la, salihun, misilimoolu, wa kanu, wolu keta, yattaquna, i keta Ala ɲaasilanna ti. Wo koolaa ayatan, aniŋ konontonjaŋ. Suratu Fussilat. Wa yawma, alikiyaama luŋ, yuhsharu, i be kafuɲoomaroo ke la, a'da'ullahi, Ala jawoolu la, ilan nari, ka i bee samba jahannama. Fahum, Ala la wo jawoolu, yuza'una, i si i bee kafuŋ kafuɲoo ma dulaa kiliŋ. Hatta, hani fo, iza ma ja'uha, i bee ye naa. Wala niŋ i ye i bee londi, loo jaŋ, loo jaŋ, loo jaŋ fo i ye i bee kafu ɲoo ma. Hatta, hani fo, iza ma ja'uha, i ye i samba jahannama. Shahida, a be seedeyaa la, alayhim, jahannama diŋolu kaŋ. Sam'uhum, i tuloolu be seedeyaa la, nte ye ɲiŋ moyi le de. Wa absaruhum, aniŋ i ɲaalu be seedeyaa la, nte ye ɲiŋ je le de. Wa juluduhum, aniŋ i la keeyaalu, niŋ i la musuyaalu, i la fatewolu, wala i la ŋayibolu. Bima, feŋo la, kanu, i keta, ya'maluna, i ka meŋ baara. Dulaa bee si diyaamu, fo moo la ŋayiboo bee si diyaamu. Nte ye jeenoo ke, a ye jeenoo ke nte la. Ŋayiboo meŋ ye jeenoo ke, wo jeenoo la ŋayiboolu be diyaamu la. Keeyaa be diyaamu la, a dunta musuyaa meŋ bee kono. Musuyaa be diyaamu la, keeyaa meŋ dunta a kono jeenoo la siloo la. La ilaha illallah, ɲiŋ ne teŋ keleŋ baa ti. Wa qalu, jahannama diŋolu faŋolu naata salami. I ko li juludihim, i la ŋayiboolu ye ko, i la keeyaa ŋayiboolu niŋ i la musuyaa ŋayiboolu. Lima shahidtum alayna, muŋ na atolu diyaamoo la? Daa le, daa, niyo balanta, niŋ i ye meŋ fo a ko a maŋ ke, i ye seedoolu naati, malaayikoolu seedeyaata meŋ na i ko tooɲaa nte. Moolu ye a je meŋ na i ko i maŋ a je a la. Moo te a daa je la meŋ ye jahannama diŋo sii. Ala ko jahannama diŋo, saayiŋ ite lafita jumaa le ye ke seedoo ti? Baa Ala laata meŋ na, ite ko ite maŋ laa wo bee la seedeyaa la. Jahannama diŋolu ko i faŋolu le be ke i faŋolu la seede ti. Niŋ i ye meŋ fo a ko n maŋ a ke. Niŋ i ye meŋ fo daa ko a maŋ a ke. I naata naa daa le noto muumee ke, daa buka diyaamu. Saayiŋ meŋ keta Ala a fo baŋ. Buloo kumata nte ye suuɲaaroo ke. Ɲaa ko nte ye ɲiŋ je le, ŋa haraamoo jiibee. Siŋo ko nte le taata jee, nte le a ke le, nte le ye n doŋ. Ɲaatoo fanaŋ diyaamuta, musuyaa ko ate ye jeenoo ke, keeyaa ko a ye jeenoo. Biriŋ wo keta a lembata a faŋ ma. Wa qalu, ko ɲiŋ jahannama diŋolu, li juludihim, ko i la fatewolu ye, lima, muŋ ne ye a saabu, shahidtum alayna, muŋ ne atolu ka ɲiŋ bee fo? Niŋ i ye a je nte balanta, puru ɲiŋ kamma na atolu si kana. I maŋ a loŋ niŋ n bi taa jahannama, i be n niŋ buloo niŋ siŋo niŋ ɲaa. Ali maŋ a loŋ ko i be n niŋ ali bee le samba la? Saayiŋ muŋ ne ka atolu, muŋ ne ali bee maŋ ali daa jaa? Qalu, buloo niŋ siŋolu ko, antaqana Allahu, Ala le n diyaamundi. Allazi, mansa meŋ, antaqa kulla shay, meŋ si feŋo bee diyaamundi, meŋ a lafita meŋ ye diyaamu. Wa huwa, mansa, khalaqakum, wo le ye ali dadaa, awwala marratin, siiɲaa foloo. Jaŋ a ko neŋo le be ke la diyaamulaa ti. Wallahi, niŋ a lafita, buloo fanaŋ si diyaamu, a ye koyi neŋo la diyaamoo ti. Wallahi, niŋ a lafita, siŋo si diyaamu, a ye koyi neŋo la diyaamoo ti. Wallahi, niŋ Ala lafita, musuyaa si diyaamu, keeyaa si koyi neŋo la diyaamoo ti. Wo naa alikiyaama loo, Ala le ye diyaamundi. Kaŋ na meŋ koyita, neŋo ka a koyindi ɲaameŋ. وهو, Ala, خلقكم, ate le ye atolu dadaa, أول مرة, siiɲaa foloo. Tulu jaŋ ne baalu murunda إليه, ka taa Ala kaŋ. وما كنتم, atolu maŋ ke, تستترون, ali si i maabo noo, أن يشهد عليكم سمعكم. وما كنتم, atolu maŋ ke, تستترون, ali maŋ ɲiŋ miira. Ali maŋ a jiki faŋ, ali maŋ meŋ jiitoo. وما كنتم, atolu maŋ ke, تستترون, ali maŋ ɲiŋ jiki. أن يشهد, ko a be seedeyaa la, عليكم, atolu kaŋ, سمعكم, ko ali tuloo be diyaamu la le. ولا أبصاركم, aniŋ ali ɲaalu, ولا جلودكم, aniŋ ali suufoolu. Wo lemu ali la ŋayiboolu, ali maŋ ɲiŋ miira muumee ke, ali naa meŋ jiitoo ko, luŋ bi naa sila tuloolu be diyaamu la, i neŋo ye deyi, ŋayiboo ye diyaamu, buloolu ye diyaamu. لا إله إلا الله. I ko i ko, ولكن, bari, ظننتم, atolu le ɲiŋ ne miira, أن الله, ko Ala, لا يعلم كثيرا, Ala maŋ jamaa loŋ, مما, feŋo la, تعملون, ali ka meŋ baara. Atolu ye a miira ko atolu ka meŋ baara, Ala maŋ a loŋ. وذلكم, ali la wo meŋ je teŋ, ظنكم, ali la jikoo le ti, الذي, jikoo meŋ, ظننتم, atolu ye a jiki, بربكم, ali Maariyo la jiki jawu, أرداكم, wo jikoo le ye atolu halakindi, ali tardendi, فأصبحتم, ali naata naa labaŋ, من الخاسرين, moo perdiriŋ ti. Ali maŋ ke la hakkilimaalu ti duniyaa, ŋa ke kiisanaŋo ti alikiyaama. Aaya 24 jaŋ. فاصبر, kiilaa, i si sabari. Jahannama diŋolu dammaa le ko ɲoo ko. فإن يصبروا, niŋ ali ye sabari, فالنار, jahannama, مثوى لهم, wo lemu ali taa dulaa ti. Ali ye sabari wo, ali bi taa jahannama. Ali maŋ sabari wo, ali bi taa jahannama. وإن يستعتبوا, Ala ko فإن يصبروا, niŋ kaafiroolu ye sabari, فالنار, jahannama, مثوى, wo lemu taa dulaa ti, لهم, kaafiroolu ye. وإن يستعتبوا, niŋ i ye jalayi ɲiniŋ, baaroo ɲiniŋ, wo lemu maakee kuu, ali yamfa n ɲe, فما هم, i maŋ ke, من المعتبين, niŋ i si i la wo dooyaa, faŋ dooyaa kumoo muta i ma. Wo koolaa aaya 25 jaŋ, وقضينا, Ala ko n kiitiita, وقيضنا, ŋa sititiroo ke, لهم, jahannama diŋolu ye, قرناء, deteɲoolu. Wo lemu jahannama diŋolu moo wo moo niŋ i la taaɲoo, i ye i siti ɲoo bala, i ye suŋolu siti ɲoo bala, jeenalaalu siti ɲoo bala, jalambatilaalu siti ɲoo bala, Ala soo kilaa bee. وقيضنا, ŋa deteroo ke, لهم, itolu ye, قرناء, i la deteɲoolu. Wo mu baŋ de i la seetaani deteɲoolu, ŋa i niŋ i siti ɲoo bala. Baawo moo wo moo seetaani kafuɲoo le be a la meŋ ka a dundi ɲiŋ kuu jawolu to. Alikiyaama be moo niŋ a la wo seetaanoo le siti la ɲoo la. فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم. فزينوا, seetaanoo le ye jankundoo ke, لهم, itolu ye, ما, feŋo la, بين أيديهم, meŋ be i ɲaatiliŋo la, وما, aniŋ feŋo, خلفهم, meŋ be i kooma. Wo le ye laakira jankundi, i tiɲee i ye, i ye duniyaa jankundi i ye. Wo seetaanoolu bee niŋ wolu le siti la ɲoo bala. وحق, Ala ko a boyita, عليهم, jahannama diŋolu kaŋ, القول, Ala la kumoo wo le muta la jahannama diŋolu ma. Ala ko n be moolu niŋ seetaanoolu samba la jahannama, ka jahannama fandi adamadiŋolu niŋ Ibilisa diŋolu la. Wo kumoo le muta la adamadiŋo, adamadiŋ ye niŋ Ibilisa diŋo siti ɲoo bala, ye ali samba jahannama. في أمم, jamaa to, قد خلت, jamaa meŋ tambita, من قبلهم, janniŋ bii ka naa. Ala ye wo fo le biriŋ bii maŋ sii. إنهم, من الجن, ka bo jinoo to, والإنس, aniŋ adamadiŋolu. إنهم, كانوا, i keta, خاسرين, moo perdiriŋolu le mu ti. Wo koolaa aaya naalaa, Maka kaafiroolu maŋ lafi ka ɲiŋ Qur'aanoo moyi tuloo la de. وقال الذين, moolu ko, كفروا, moolu meŋ kaafiriyaata, لا تسمعوا, ali kana ali tuloo tu, لهذا القرآن, ɲiŋ Qur'aanoo la, ali kana i lamoyi ɲiŋ Qur'aanoo la, والغوا, ali si fayiroo ke, ali si wolowoloo ke, فيه, ɲiŋ Qur'aanoo to, لعلكم, tuma daa atolu, تغلبون, i si a je ali si i kutuu la. Wo tuma niŋ kiilaa bi naa saloo la Maka, a ka saloo bee sali santo le. Salafanaa niŋ alansaroolu, fitiroo niŋ saafoo niŋ suubaa, kaafiroolu ka a fo dindiŋolu niŋ musoolu ye, niŋ a bi naa saloo la, ali wolowoloo, ali wolowoloo a daa la. Allahu akbar, ali ye wolowoloo dati. I si a je a la sari sooroo bee si duŋ a bulu ɲoo to. Niŋ wo keta de, ali be kutu la a la le. Ali ka ali sali waatoolu time saayiŋ. Baawo wo tuma jamaa saloolu te keriŋ. Niŋ a be saloo la daa wo daa, niŋ misima, niŋ ali ye a je ali la suwo kono ko i bi naa saloo la, ali wolowoloo ke, kana ɲoo moyi. Salilaa faŋo kana a la kumoo moyi, a kana a la ka meŋ fo. Baawo tankaroo meŋ aniŋ diyaamoo kawandoo, a buka lafi wolowoloo la. Wo le ye a tinna Ala ko, وقال الذين, moolu ko, كفروا, moolu meŋ kaafiriyaata, لا تسمعوا, ali kana ali tuloo loo, لهذا القرآن, ɲiŋ Qur'aanoo ali kana a lamoyi de. Ndu ali te daŋ na atolu la lamoyibaliyaa la, والغوا, ali si wolowoloo ke, فيه, Qur'aanoo to, لعلكم, tuma daa atolu, تغلبون, ali be noo la. Niŋ kiilaa be Qur'aanoo karaŋ na, ali wolowoloo. Wo le ɲiŋ ti, ali ye diyaamoo duŋ a koto. Ko wala wo tuma sali waati luuloo bee ka sali santo le. Bari biriŋ kaafiroolu ye ɲiŋ muta kiilaa kamma, Ala ko kiilaa ɲiŋ ma ko, teedula saloolu ke duuma, waraŋ sarifanaa kulloo, i ye alansaroo kulloo, suutoo saloolu tu santo, bari sarifanaa niŋ alansaroo, wo keta suwo kono le, niŋ kiilaa be saloo la, i ka wolowoloo ke a daa la, bari fitiri saloo ɲiŋ, wo ka tara feŋ baa tara daa ka dulaa to, i la doromiŋ dulaalu to, i maŋ naa foloo, moolu si fitiroo sali, janniŋ wolowoloo bi naa. Saafoo waatoo, wo ka tara doloo siiroo, wo be i ɲaalu kono, i maŋ bo saafoo kalama, i si i la saafoo sali, i ye a sali santo, i te wolowoloo la. Subaa waatoo duŋ, wo ka tara i maŋ wuli foloo, kaafiri buka wuli juuna, i si i la subaa sali, i te wolowoloo la. Wo aniŋ salawaati luuloolu, tilibuloo ke la duuma, suutoo ke la santo. Noŋ de i ka i bee karaŋ santo le. Ala ko, فلنذيقن الذين, wallaahi m be moolu nenendi la, كفروا, mennu kaafirita, عذابا, yankankatoo la, شديدا, meŋ be dimindiŋ, ولنجزينهم, m be wo moolu joo la, أسوأ الذي, feŋo jawumaa baa la, كانوا, itolu keta, يعملون, i ka meŋ baara. Aaya 29. ذلك, wo meŋ je teŋ, جزاء أعداء الله, Ala jawoolu la joo mu wo le ti, النار, jahannama dimbaa, لهم, a be Ala jawoolu ye, فيها, jahannamoo kono, دار الخلد, daa maakoridaa, جزاء, joo la, بما, feŋo saabu la, كانوا, itolu keta, بآياتنا, n na ɲiŋ Qur'aanoo, يجحدون, i ka a nakari. وقال الذين, moolu ko, كفروا, moolu meŋ kaafirita, ربنا, ee Maariyo, أرنا اللذين, moo fula yitandi n na, أضلانا, mennu ye ntolu filindi, من الجن, ka bo jinoolu kono, والإنس, aniŋ hadamadiŋolu, نجعلهما, n si wo fuloo ke, تحت أقدامنا, n dafatoo koto, ليكونا, fo wolu fuloo si ke, من الأسفلين, wo le ye ke n fanaalu ye duumalankoo ti. Jahannama diŋolu, biriŋ i dunta jahannama, i nimisata, i ko Ala ye ko, Ala, Ala, mennu ye ntolu filindi, hadamadiŋolu niŋ jinoolu, seyitaanoolu, Abu Jahali ɲolu, Firawuna ɲolu, aniŋ a siifaalu, duka naŋ saabu jawolu, wolu dii ntolu fanaa la, ntolu jahannama diŋolu, n ka n siŋolu doroŋ doroo wo kaŋ, sonkoo be jahannama, i bondi ɲolu teema, n ka n tu wo kaŋ, i ye tara ɲe duuma la, jahannama duuma, wo le ka kanda fanaa santo ti, duka Maari naŋ saabu jawolu, wolu samba jahannama duuma. Ala ke ɲoo saabu ɲimmaa ti. Wo aaya 13. إن الذين, moolu mennu, قالوا, i ko, ربنا الله, Ala le mu Maariyo ti, ثم استقاموا, wo koyi i naata naa tiliŋ sila kendoo kaŋ, تتنزل, a ka jii, عليهم, wo moolu kaŋ, الملائكة, malaayikoolu, ألا تخافوا, ali kana silaŋ, ولا تحزنوا, ali kana sunu, وأبشروا, ali si sewo, بالجنة, arijannoo la, التي, arijannoo meŋ, كنتم, atolu keta, توعدون, i ka ali lahidi arijannoo meŋ na. Wo la, niŋ saayaa siita moo kendoo kaŋ, malaayika niŋ i bo la, janniŋ ate ka naa, sewondirilaalu ka naa, malaayikoolu ka naa de, waatoo siita i la taa waatoo, bari i si kontaani, i kana sunu laakira kuu la, jee bee sooneyaata, jee bee beteyaata le. Malaayikoolu si i sewondi, i be i niyo bo la, i be i ɲabuŋ ɲabuŋ na, i be i sewondi la, fo i niyo ye taa bo. نحن, ntolu malaayikoolu, أولياؤكم, ntolu le mu ali biisiɲoo ti, ali kuu keɲoo. Ala la moo ɲimmaalu, ɲiŋ welibaalu, malaayika jamaalu, i niŋ wolu le ka tiiɲaŋ, i niŋ i keelaa, i be ɲoo faliŋ faliŋ na, weliyolu kunto, i kidimandoo la, i be saluti la i ye, i be duŋ na i niŋ seyitaanoo teema, i be duwaa la i ye, niŋ i ye duwaalu meŋ ke, i be duwaalu jaabi la. Malaayikoolu ko, ntolu le mu atolu kuu keɲoo ti, ali be kaŋ je, في الحياة الدنيا, duniyaa baluwo to, وفي الآخرة, aniŋ alikiyaama, aniŋ kaburoo kono, niŋ i dunta jee, malaayikoolu, i be tara i fee, niŋ ɲininkaari malaayikoo naata, ɲiŋ malaayika doolu, wolu be a fo la i ye, hani i maŋ silaŋ a la, niŋ a ko teŋ, a fo a ye teŋ, niŋ a ko teŋ, silaŋ te atolu daa la, لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ألا تخافوا, ali kana silaŋ, ولا تحزنوا, ali kana sunu, Wa abshiru, ali si seewoo, bil jannati, arijannoo la, allati, arijannoo meŋ, kuntum, atolu keta, tu'aduna, i ye ali laahidi a la. Malaayikoolu be wo le fo la, nahnu, ntolu, awliya'ukum, ntolu mu ali biisiɲoo ti, fil hayati dunya, duniyaa baluwo to, wa fil akhirati, aniŋ alikiyaamoo to, wa lakum, a be atolu ye, fiha, arijannoo kono, ma, ali be feŋo bee soto la, tashtahi anfusukum, ali niyo ye meŋ kanu, wa lakum, a be atolu ye, fiha, arijannoo kono, ma, feŋo bee be ali ye, tadda'una, ali ka meŋ kili. Ali lafita meŋ na, ali be a bee soto la, nuzulan, wo le mu jii dulaa ti, min ghafurin, ka bo kafari mansoo bulu, rahimin, hiinantoŋ ɲiŋ, kafarilaa ɲiŋ, hiinantoŋ, a ye atolu jindi wo le to. Wa man ahsanu, moo doo keeriŋ meŋ beteyaata, qawlan, meŋ na kumoo si beteyaa, mimman, kaŋ moo si, da'a, meŋ ye kiliroo ke, ilallahi, ka taa Ala kaŋ, wa amila, a baarata, salihan, baara kendoo la, wa qala, a ko, innani, nte, minal muslimina, nte misilimoo le ti. Moo doo keeriŋ meŋ na kumoo ɲiiɲaata, meŋ ye daawalaa sii, waraŋ ka moolu kawandi, moo maŋ wolu sii baraajoo la de. I la baraajoo beteyaata, baawo i ka meŋ fo ali ye, nte misilimoo le ti, ka ali yaamari kuu ɲimmaa la. I faŋo le ka wo ke, moo maŋ baraajoo soto meŋ ye wo sii de. Walla na Aysata ko wadannaalu kumoo jiita wolu la kuwo la, aayoo ɲiŋ. Baawo wadannaalu ka moolu kumandi, i faŋo le ashhadu an la ilaha illallah kumoo fo la, wadannoo ko ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wo kuwo la i faŋo niŋ moolu salita. Wo a na moo doo keeriŋ, meŋ na kumoo beteyaata, meŋ ye wadannaa sii, wo be i la fisamanteyaa kono. Itolu le diyaamulaalu be fisamantewo ti. Baawo itolu ka meŋ fo i ka a ke le. A si ke noo kawundilaa kuma doo fo a maŋ a ke. Bari wadannaa wo ye meŋ fo wo ye wo ke le ko. A ko ali ye naa saloo la, a niŋ ali salita. Wo a na moo maŋ itolu sii. Ala ko, wala tastawil hasanatu, kuu ɲimmaa te kaaɲaŋ na, wala sayyi'atu, aniŋ kuu jawoo fanaŋ, idfa', i si ɲoriloo ke, billati, feŋo la, hiya, meŋ, ahsanu, meŋ beteyaa baata, fa idha allazi, i si naa moo je, baynaka, a be ite teema, wa baynahu, aniŋ meŋ teema, adawatun, konnanteyaa, ka annahu, i si a munta wo mu, waliyyun, i la weliyoo le mu, i la biisiɲoo le mu, hamimun, meŋ keta i teeri kendoo ti. A munta jawu kuna booroo mu ɲiiɲaa le ti. Niŋ moo keta i jawo ti, ɲiiɲaa ka, wo mu kiilaa la politikoo ti, a ye moolu soto wo la. Ala ko a kana jawoo jawu jawuyaa la. Niŋ jawoo ye jawuyaa ke, a ɲiiɲaa doroŋ, wo le ka a kunoo faa, a kana jawoo ke teeri baa le ti. Wallahi, wallahi, a ka jawoo ke teeri baa ti. Kiilaa niŋ tubaaboo doo be ɲoo daa la, Maka saatoo le, niŋ wo ye ɲaamoo fayi, a ka taa fayi kiilaa ɲimmaa la bundaa la. Kiilaa hadaa ɲoo kaŋ, wo ka ɲaamoolu fayi a la bundaa la. Wo ye kiilaa la buŋo daa le ke ate la suntukuŋo ti. Niŋ kiilaa je ɲaamaa foo la, niŋ a bota jee, kiilaa ko a ye taa fayi suntukuŋo to. Biriŋ a meeta wo la, wo dalita wo dammaa le la, kiilaa hadaa ɲoo kaŋ. Saayiŋ a naata naa saasaa tili fula kiilaa maŋ a je. Kiilaa la kuwo ɲininkaa, n na ɲaama fayilaŋ maŋ a je. A naata taa, a fo a ye, i ko a ye a saasaata le. Kiilaa taata a kontoŋ, bee taata a kontoŋ. Kiilaa ko a ye ko n naata i kontoŋ, i ko i maŋ kendeyaa. A ko a ye ko i maŋ suutee, nte meŋ ka ɲaamoo fayi i la buŋo to? A ko a ye haa. A ko a ye ko m maŋ i je le, wala n ŋa i la kuu ɲininkaa. A ye kiilaa jiibee, a ye a jiibee, a tuubita, a ko kiilaa ye ko, ŋa a loŋ ko ite mu annabiyomoo ti, i jarita ke noo annabiyomoo ti. Wo le ka ɲiŋ sabaroo noo ka ɲiiɲaa joo, ka jawumaa joo ɲiiɲaa la. Ali a ke wo ɲaama, ali a ke wo ɲaama, jawu kuna kosiraŋo le mu. Niŋ jawoo jawumaa ke, ite ɲiiɲaa ke. Ala ko, bari moo fanaŋ buka wo ke noo de. Wa ma yulaqqaha, moo buka wo ke noo, illa alladhina, fo moolu, sabaru, mennu ye sabari. Wa ma yulaqqaha, moo buka a ke noo, illa zu hazzin, fo niitiyolu, azimun, nii baa dunkelu, wolu le ka wo siifaa ke noo de. Wolu le ka sabaroo noo, wolu le ka jawumaalu joo noo betemaa la. Ala ko kiilaa ye ko aaya koteŋo to 36, wa imma yanzaghannaka, niŋ a ye ite marsa, mina shaytani, niŋ ate le mu seyitaani ti, nazghun, ɲiŋ marsalaa baa, fasta'iz, i si tankoo ɲiniŋ, billahi, Ala tallaa ma. Kiilaa, Ala ka meŋ fo kiilaa ye, a be mantoolu bee la, niŋ seyitaani naata i kaŋ, a ye i marsa, kuma jawu bula i kono, jumaa le ye moolu dadaa, jumaa le ye ɲiŋ dadaa, jumaa le ye Ala dadaa, a fo a'udhu billahi mina shaytani rajim, i ye tankoo ɲiniŋ a bulu, wo banta a naata i kaŋ, bii ite duŋ fanaŋ, bii i be diyaa la le de, i te doloo doo miŋ na, afa auzu billahi, i te suuɲaaroo ke la jeena ɲolu la baŋ, mennu mulunta. Niŋ Seetaani niŋ a ye i marisa, i Maarii, i si tankoo ɲini Ala bulu, wa imma yanzaghannaka, niŋ a ye i marisa, mina shaytani, niŋ a te Seetaani ti, nazghun, marisarilaabaa, fasta'iz, i si tankoo ɲini, billahi, Ala Tallaa ma, innahu, Ala Tallaa, huwa, ate Ala, as-sami'u, duwaa moyilaa, al-alimu, lonnaa lemu de. Wa min ayatihi, ɲiŋ mu Ala la kawakuwo ti, al-laylu, suutoo, wan-naharu, aniŋ tilebuloo, wash-shamsu, aniŋ tiloo, wal-qamaru, aniŋ karoo, la tasjudu, ali kana sujudoo ke, lish-shamsi, tiloo ɲiŋ ye, wala lil-qamari, aniŋ karoo, wasjudu, ali si sujudoo ke, lillahi, Ala ye, allazi, mansoo meŋ, khalaqahunna, meŋ ye ɲolu dadaa, in kuntum, saayiŋ niŋ ali keta, iyyahu, Ala Tallaa, ta'buduna, niŋ ali mu Ala batulaa ti, ali sujudoo ke Ala ye, ali kana karoo niŋ looloolu batu. Ko jaraŋ batulaa ka a ke ɲaameŋ. Fa in yastakbiru, niŋ i ye i faŋ wara, fallazina, moolu mennu, inda rabbika, mennu be Ala yaa, malaayikoolu, mennu be Ala bala, yusabbihuna, wolu ka subhanallah fo, lahu, Ala Tallaa ye, bil-layli, suutoo la, wan-nahari, aniŋ tilebuloo, wa hum, wo malaayikoolu, la yas'amuna, wolu buka pasi de. Wo to, jaŋ fanaŋ sujudu dulaa ti, ka wo 11 to, i ka sujudoo ke a la, i be saloo kono, walla saloo be bandi la. Malaayikoolu be Ala batoo la, i be ke kuntu. Ali Ala batu, ali Ala batu, ali feŋ jaraŋ batoo la. Ala ko aaya 39, wa min ayatihi, ɲiŋ mu Ala la kawakuwo ti, annaka, ite kiilaa ɲimmaa, aniŋ moo bee, taral arda, i si naa bankoo je, khashi'atan, bankoo be jaariŋ, fa iza anzalna, niŋ ŋa jindiroo ke, alayha, bankoo kaŋ, al-ma'a, niŋ ŋa jiyo jindi, ihtazzat, i si a je a mammanta, wa rabat, bankoo fuusata, feŋolu ye finti jee, innallazi, mansoo meŋ, ahyaha, meŋ ye bankoo kendeyandi, lamuhyil mawta, wallahi a be furoolu kendeyandi la le. Innahu, Ala Tallaa, qadirun, noolaa lemu a ti, ala kulli shay'in, kuwo bee la. Innallazina, moolu mennu, yulhiduna, mennu ka lanfeeroo ke, i ka yelemandiroo ke, jenkendiroo, i ka a balaŋ, fi ayatina, n na ɲiŋ Qur'aanoo la, la yakhfawna, wolu te maabo noo la, alayna, nte Ala Tallaa ma. Ɲiŋ Qur'aanoo, mennu maŋ soŋ a la, i ye a lanfee, i te maabo noo la n ma, i te n daŋ na. Afaman, muŋ na moo meŋ, yulqa, i be a paduuduu la, fin nari, jahannama dimbaa to, i be a fayi la jee, khayrun, fo wo moo le fisaata baŋ, amman, walla moo meŋ, ya'ti, meŋ bi naa, aminan, a laamaanimaa, yawmal qiyamati, alikiyaama luŋ? Ɲiŋ jahannama diŋo aniŋ arijana diŋo, jumaa le fisaata jumaa ti laakira? I'malu, ali si baara, ma, ali feŋo baara, shi'tum, meŋ diyaata meŋ ye, innahu, Ala Tallaa, bima, feŋo ferendiŋ, ta'maluna, ali ka a baara jaŋ, basirun, Ala ɲaa be a bee la le. Suuratu Fussilat, aaya 41. Innallazina, moolu mennu, kafaru, mennu kaafirita, bizzikri, ɲiŋ Qur'aanoo, i balanta a la, lamma, tumoo meŋ na, ja'ahum, Qur'aanoo naata i kaŋ, wa innahu, wallahi ɲiŋ Qur'aanoo, la kitabun, wallahi kitaabu lemu, azizu, korobala mansoo la kitaaboo le ɲiŋ Qur'aanoo ti, la kitabun azizu, wallahi Ala Tallaa la kitaaboo, wo le ɲiŋ Qur'aanoo ti a meŋ dii kiilaa la, la ya'tihil batilu, baataroo buka tara jee, baataroo buka naa a kaŋ, min bayni yadayhi, a ɲaatiliŋo la, Ala balanta ɲiŋ ne, i ye baataroo lafaa Qur'aanoo kaŋ, wala min khalfihi, aniŋ a kooma, Ala balanta i ye tooɲaa bondi jee, i ye baataroo ke jee, walla i ye doo lafaa a kaŋ, ɲiŋ Qur'aanoo buka lafaa, a buka talaa. I maŋ a je Bayibuloolu, wolu ye wo lafaa lafaa i ye a talaa, bari Ala balanta ɲiŋ Qur'aanoo la Qul huwa, biriŋ kiilaa waata a be Qul huwa yaa to, Tabaara be a ɲaama aaya 13, doo maŋ ke jee, doo maŋ bo jee. Qur'aanoo bee be a ɲaama le, Ala ye a jindi ɲaameŋ, Jibrila ye a fo ɲaameŋ, kiilaa ye a fo ɲaameŋ, hani bii wo le be moolu bee bulu, ali maŋ baara a la le, ali si baara a la, bari a kuloo, wo tankata le de, kuu te keloo la de. Tanzilu, ɲiŋ Qur'aanoo domaŋ domaŋ jiita, min hakimin, ka bo kiilii tomendilaa le bata, wo leŋ Ala ti meŋ ka kuwo bee ke a ɲaama, hamidin, tentu mansa, wo leŋ Ala ti ate le ɲiŋ Qur'aanoo bota naŋ ate le yaa de. Wo koolaa aaya 43, ما يقال, i buka fooroo ke, لك, ite kiilaa ye, إلا ما, fo feŋo, قد قيل, i ye meŋ fo, للرسل, kiilaa moo doolu ye, من قبلك, janniŋ ite ka naa. I ye kuma wo kuma fo ite kiilaa ye, i ye a fo moolu ye ne mennu ye i saabaŋ, i sabari, ko i ye i sabari ɲaameŋ. إن ربك, ite kiilaa ɲiŋ maa Maariyo, لهو, wallahi, لذو مغفرة, wallahi, Ala le mu junube kafaroo maarii ti, وذو عقاب أليم, ate le fanaŋ mu yankankati dimindiŋo maarii ti. I ye meŋ fo, i ye a fo moolu ma le, i sabari, ko i ye i sabari ɲaameŋ. Aaya 44, Suuratu Fussilat. Ala ko, ولو جعلناه, niŋ a tara ŋa ɲiŋ Qur'aanoo ke, قرآنا, ŋa a ke karanfeŋ ti, أعجميا, niŋ a keta kaŋ yelema kaŋo le la, meŋ maŋ ke Araabu kaŋo ti, لقالوا, wallahi, Araaboolu be ɲiŋ fo la le ko, لولا فصلت آياته, niŋ a tara ko i ye Qur'aanoo koyindi, bari Araaboolu fee, moo neŋ maŋ koyi, niŋ a maŋ ke Araaboo ti, i be a fo la ko kaŋ yelemoo le, a maŋ koyi. Niŋ a tara ko a keta kaŋ koyiriŋo ti, wala Araabu kaŋo, wala fanaŋ mu kaŋo bee koyiriŋo ti, neŋo la karoo la, itolu le neŋo koyita kaŋo bee ti. Ala ko أعجمي, yoo muŋ na ɲiŋ Qur'aanoo mu ajami kaŋo le ti, وعربي, annabiyo mu Araaboo ti? Bari itolu Araabu kiliŋo la kaŋ wolu ye a fo kiilaa ye, i ko moolu le ka kiilaa karandi ɲiŋ Qur'aanoo la, i ko moolu meŋ fo de wolu duŋ maŋ ke Araabu ti. Wo naa Ala ko أعجمي, yoo, karammoo mu moo fiŋo le ti, وعربي, annabiyo mu Araaboo ti. Wo mu banto kaŋo niŋ annabiyo mu maŋ ke kiliŋ ti. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo, هو, ɲiŋ Qur'aanoo, للذين, moolu ye, a be moolu le ye, آمنوا, moolu meŋ laata Ala la, هدى, wolu la kandaraŋ ne mu, وشفاء, Qur'aanoo mu jaaralaŋ ne ti, kandoo niŋ jaaroo le be ɲiŋ Qur'aanoo kono. والذين, moolu mennu, لا يؤمنون, i maŋ laa Ala la, في آذان Ya Mansoor, a tententa ka tooɲaa fo, a la kumoo bee tooɲaa. Meŋ kera Ala ye a loŋ ne, meŋ maŋ ke Ala ye a loŋ, meŋ bi naa ke la Ala ye a loŋ. Ɲiŋ maŋ ke foloo, bari niŋ a kera a be ke la teŋ ne, Ala ye a loŋ. Ala ko Makkankoolu, aaya 44 jaŋ to Suuratu Fussilat, ولو جعلناه, hani ŋa ɲiŋ Qur'aanoo ke, niŋ a tara nuŋ, ولو جعلناه, niŋ a tara nuŋ ŋa ɲiŋ Qur'aanoo ke, قرآنا, ŋa a ke karanfeŋo ti, أعجميا, kaŋ yelema kaŋo. Ajami, wo le mu kaŋ yelemoo ti, meŋ maŋ ke Araaboo ti, i maŋ a je i ka a fo Seydul Arabi wala Ajami. Araaboo tanoo, i ka a fo le Ajami. Niŋ ŋa ɲiŋ Qur'aanoo jindi naŋ tubaabu kaŋo la, wo mu banto Mandinka kaŋ joola suruwaa kaŋ baŋ. لقالوا, dennuŋ, Araaboolu be a fo la ko, لولا فصلت آياته, niŋ a tara i ye ɲiŋ Qur'aanoo koyindi. A maŋ ke Araabu kaŋo ti, wo ne be a je la ko Qur'aanoo maŋ koyi. أعجمي, muŋ na a jiita kaŋ yelemoolu la baŋ? وعربي, kewo duŋ mu Araaboo ti. Walaŋ kiilaa ɲiŋ maa wo mu Araaboo le ti. أعجمي, Araabu kaŋo le mu baŋ? أعجمي, fo kaŋ yelemoo le mu baŋ? وعربي, aniŋ Araabu kaŋo. Ala ko Makkankoolu, i maŋ soŋ, i be looriŋ balaŋo le kaŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ Qur'aanoo jindi kaŋ na meŋ maŋ ke Araabu kaŋo ti, i be wo fanaŋ ke la balaŋo daliiloo le ti. Baawo a maŋ jiŋ ntolu la kaŋo la, wo neŋo maŋ koyi, m maŋ i la kaŋo moyi. Ala ko, balaŋo dammaa le be i bulu, أعجمي, muŋ na kaŋ yelemoo, وعربي, aniŋ Araaboo, fo bee maŋ kiliŋ baŋ? Yaa ntolu Mandinkoolu maŋ Araabu kaŋo moyi, baa fo Qur'aanoo naata Araabu kaŋo le laata a la. Suruwaalu laata a la, Joolaalu, tubaaboolu aniŋ wolu tanoolu, mennu laata a la ka bo siitoo maalu to. I maŋ a jiibee ko a maŋ ke ntolu la kaŋo ti. Ara Ala ye a doŋ kaŋolu bee kaaɲanta le, ate le taa mu bee ti, ate le n dedaa, ate le n na kaŋolu dedaa. Bari itolu bi naa ɲiŋ ne ke la daliiloo ti ko a maŋ ke Araabu kaŋ ti, wo le ye a tinna ntolu te soŋ na kitaaboo la. Ala ko Araabu kaŋo, kaŋ yelema kaŋo, a bee kaŋ. Munta daliili te i bulu, balaŋ kenseŋo niŋ i diyaa kaŋ ne mu. Wani i ye kuma wo kuma naati, i si taa kuma doo la. Ala ko أعجمي, muŋ na kaŋ yelema, وعربي, aniŋ Araabu, fo bee nte kiliŋ ti baŋ? Araabu, Araabu tana, a bee kiliŋ. Wani Abu Hanifa ko, saloo si ke noo Araabu kaŋo la, a si ke noo Araabu kaŋo tana la. Mazhaboo doolu, wolu ko moo si sali noo tubaabu kaŋo la, i ye sali Farisi kaŋo la, i ye sali Faransi kaŋ na, i ye sali Mandinka kaŋo la, wala i ye saloo ke fo i ye a bandi Araabu kaŋ maŋ fo i ye sali Qur'aanoo la, Qur'aanoo kotoo la. A ko i si kuruboo ke noo le, i maŋ a ke Araabu kaŋ na, i ye a bee ke ali la kaŋo la, Araabu kaŋ maŋ ke jee, wo mu Abu Hanifa la mazhaboo ti. Hani niŋ a niŋ lonnaalu bee foota ɲoo kaŋ, walla i feŋ baa bee, i maŋ sokoto la. Walla moo wo moo si Araabu kaŋo fo noo, i be saloo ke la wo le la, bisimillahi, alhamdulillahi, kul huwa, tabaara ɲoo la, i be i karaŋ na Araabu kaŋo le la. Bari ite ye i karaŋ ne kotoo la, i ye sali a ye i wasa. Abu Hanifa ko a si ke noo, baa Ala ko ɲiŋ bee mu kaŋ ne ti. A bee kaaɲanta ate Ala yaa, أعجمي, Ala ko kaŋ yelema wo, وعربي, aniŋ Araabu, a bee kaŋ. قل, n kiilaa fo, هو, ɲiŋ Qur'aanoo, للذين, a be moolu le, آمنوا, mennu laata Ala la, liimaana moolu, wolu le taa mu ɲiŋ Qur'aanoo ti de. هدى, a ko le, a mu wolu ye kandoo le ti, وشفاء, aniŋ boori baa, i la kandoo be a bala, i la jaararoo be a bala. والذين, moolu mennu, لا يؤمنون, maŋ laa, في آذانهم, a be wolu tuloo kono, وقر, pempendaŋ, وهو عليهم عمى, a fenkita wolu ma le. والذين, moolu mennu, لا يؤمنون, mennu maŋ laa Ala la, وقر, pempendaŋ, في آذانهم, wo le be i tuloo kono, وهو, Qur'aanoo, عمى, a dibita, a fenkita, عليهم, wo moolu ma le. أولئك, wo moolu, ينادون, i be i kumandi la, من مكان, ka bo dinkiraa to, بعيد, meŋ be janfariŋ. I be i kili la, من مكان, ka bo dinkiraa to, بعيد, meŋ be janfariŋ, ka i kumandi dulaa le meŋ be janfariŋ, ka naa liimaaniyaa kaŋ Qur'aanoo la, i be kaamu i la janfoo kamma la. Walla alkiyaama le si i kumandi dinkiraa to meŋ be janfariŋ, i too kuruŋo la, ite kaafiriŋ, hey, naa baŋ. ينادون, i si i kumandi, من مكان, dinkiraa to, بعيد, meŋ be janfariŋ, alkiyaama loŋ. Wo banto, i ka ɲiŋ kaafiroolu meŋ kumandi, i niŋ i teemoo be janfariŋ ne. I ye a loŋ mumunewo, niŋ i ye a kumandi, a ye koo dii i la. Hani ali be ɲoo bala, i niŋ a teemoo janniŋ duniyaa dandulaa, parce que a te i moyi la, i sarta ɲaa wo ɲaa a te i moyi la. Kaafiroolu fanaŋ kiilaa, i niŋ i teemoo be janfariŋ ne, i te i moyi la. Bari i ɲaŋ ne moyi la tuloolu meŋ na, wolu lelu teyita sondomo tuloo. Wo koolaa Ala ko aaya 45njaŋo to, Suratu Fussilat, ولقد آتينا موسى, ŋa Annabilaahi Muusa soŋ, الكتاب, Tawraata kitaaboo la, فاختلف, i ye ɲoo waali, فيه, ɲiŋ kitaaboo to, ولولا كلمة, niŋ kumoo nte nuŋ, سبقت, meŋ saabanta, من ربك, ka bo i Maariyo maafaŋo la, لقضي, deŋ Ala be kiiti la, بينهم, moolu teema. وإنهم, ɲiŋ moolu, لفي شك, wallahi i be sikoo to, منه, Qur'aanoo to, مريب, meŋ keta i dundi la sika kono. Ala ko, aaya 46, من عمل, niŋ meŋ baarata, صالحا, baara kendoo la, فلنفسه, a ka a faŋ ye. ومن أساء, meŋ ye a jawuyandi, فعليها, a ka a faŋ na. وما ربك, i Maariyo maŋ ke, بظلام, tooɲeerilaa baa ti, للعبيد, joŋolu ye. Wo koolaa جل ذكره ko, إليه يرد علم الساعة. Ala ko إليه, a bi taa Ala le kaŋ, يرد علم الساعة, alkiyaama londoo, i ka a murundi Ala le kaŋ. I ka tu la kiilaa ɲininkaa la luŋ jumaa le mu, kiilaa ko m maŋ a loŋ de. Ala ko kiilaa ka a fo i ye ko يرد علم الساعة, alkiyaama londoo i ka wo murundi إليه, ka taa Ala le kaŋ. Ala dammaa le ye a loŋ waatoo meŋ duniyaa be tee la. وما تخرج, a buka finti, من ثمرات, ka bo yiri jamboo kono, من أكمامها, ka bo a la yiri homboo kono. Komi yiri wo yiri, ka bo yiri diŋo to, ka bo yiri jamboo to, ka bo homboo to. وما تخرج, feŋ buka finti, من ثمرات, ka bo yiri diŋo to. I ye a loŋ yiroo bari janniŋ a ka diŋ, a ka foloo firoo la, firoo duŋ loota yiri kolomoo le kaŋ. Ala ko meŋ loota yiri kolomoo kaŋ, a naata naa ke firoo ti, a naa ke naa diŋo ti, Ala bota a bee kalama. Biriŋ yiri kolomoo la fira tumbu la ka firoo naati, wo firoo ye wara, a ye ke diŋo ti, wo diŋo ye taa fo a ye miŋ. Ala bota a bee kalama. Ala ko, Ala ye feŋo bee kalama, duŋ ɲoola le mu fanaŋ de, yiroo be siyaariŋ, Ala be bee la maa ka muta kaŋ ɲoola. وما تخرج, a buka finti, من ثمرات, ka bo yiri diŋolu to, من أكمامها, ka bo a la firoo to, a la homboo kono. وما تحمل, a buka konoo taa, من أنثى, musumaa feŋ neŋ baŋ, hadamadiŋolu niŋ tumboolu niŋ daafeŋ toomaalu, ولا تضع, feŋ feŋ buka wuluu de, إلا بعلمه, fo a bee keta Ala la londoo le kaŋ de. A maŋ ke Ala ye daafeŋo bula teŋ doroŋ, niŋ yiroo fiita doroŋ, a ye ɲiŋ fo yiroo ye ko, i si faliŋ, i ye moo, i ye diŋ, i ye kete, i ye sayi teŋ doroŋ, a daa bo jee, a ye a loŋ ko a be ke la wo le ɲaama, saayiŋ a naata ke wo ɲaama, Ala te wo kalamuta, aniŋ a ye a fo le, a be bee kiliŋ kiliŋ na bee la maakaŋo kalamutariŋ. Nte a be a kalamuta kaŋ ɲoo la le fanaŋ. Wallahi, Ala warata waroo la, Ala la waroo daa niŋ hakkiloo, a siyaata wolu ti le. Daa niŋ hakkiloo, a si fo i ye laa doroŋ i ye a tooɲaa ma. Bari yiroo be siyaariŋ beŋ na, A be jamfariŋ ɲoo la duniyaa karoo bee la. Donc, kuu jamaa jamaa le be Ala bulu meŋ te ntolu la kuu ti. Malaayikoolu bee niŋ i la ɲiŋ siyaa la bee kalamutariŋ ne. Duniyaa jamaa le be keriŋ meŋ niŋ ntolu la ɲiŋ duniyaa maŋ kiliŋ. Kalaŋ na ɲiŋ kaŋ Ala be a bee kalamutariŋ ɲoo la le. ولا تضع, feŋ te wuluu la, إلا بعلمه, fo Ala la londoo, a konomaata luŋ miŋ na a loŋ. Konoo be tembe wo tembe to militoo be la, a be a bee londiŋ fo a ye taa wuluu daafeŋo bee. ويوم, luŋo meŋ na, يناديهم, Ala be moolu kumandi la, Ala be a fo la, أين شركائي, muna ali ko nte tembe ɲoolu le? Wo le mu ɲiŋ jalaŋolu, i ko wolu le mu Ala tembe ɲoolu ti, ka a daŋ ɲoolu. قالوا, i ko, آذناك ما منا من شهيد. Biriŋ Ala ye i kumandi, n tembe ɲoolu le, قالوا, i ko, آذناك, ŋa a fo i ye ne de. آذناك, ŋa i kalamutandi le de. آذناك, i si ɲiŋ loŋ. I ye wo fo Ala ye, ما منا من شهيد, seede te ntolu la de. ما منا, a maŋ tara ntolu la, من شهيد. I te seede soto la ntolu la ko meŋ be a seedeyaa la ko ite Ala deɲoo le be ite la aniŋ. Wo le i bee balanta i ye i daa jayi ko Ala ko ŋa ɲiŋ fo neŋ ko, Ala, ntolu maŋ ite niŋ feŋ batu. وضل, a yeemanda, عنهم, kaafiroolu ma, ما feŋo, كانوا, i keta, يدعون, i ka meŋ batu, من قبل, janniŋ bii kasi. وظنوا, itolu ye ɲiŋ ne jiki, ما لهم, a maŋ naa tara itolu ye, من محيص, kana dulaa, i maŋ kana dulaa soto. Aaya 49. لا يسأم الإنسان, hadamadiŋo buka pasi, من دعاء الخير, kayira kuu duwaa la. وإن مسه الشر, niŋ kuu jawoo ye a maa, فيئوس, a si jikilateyi, قنوط, a ye ke jikilateyilaa ti. Niŋ kuu jawoo ye a maa, i si a je فيئوس قنوط. فيئوس, a si jikilateyi Ala la kayiroo la. قنوط, a ye jikilateyi ko a be niimaa soto la, ɲiŋ fuloo bee mu jikilateyoo le ti. ولئن أذقناه, niŋ ŋa a nenendi, aaya 50, رحمة, niŋ ŋa neemoo ke hadamadiŋo, منا, meŋ bota nte Ala Taalaa bataa, من بعد ضراء, mantooroo koolaa, مسته, mantooroo meŋ ye a dii hadamadiŋo ma, kuranto naata kendeyaa dii a la, fuwaareyaa naata filiŋ dii a la, palaasoo tiɲaata naata sayi a ma, ليقولن, wallaahi ate hadamadiŋo ka a fo le, هذا لي, nte ɲaŋ na ɲiŋ soto la le. Nte ɲaŋ na ke la nte ye. I si a miira a la force juloo le be Ala la. Niŋ hadamadiŋo kayiroo soto, i si a je a ko, هذا لي, nte ɲaŋ na ɲiŋ soto la le. I si naa a je a faratita, a kaafiriyaata. وما أظن الساعة, m maŋ alikiyaama faŋo muta, قائمة, loolaa ti. Nte maŋ a jiki faŋ laakira be keriŋ ɲolu ka moolu batandi le. وما أظن الساعة, m maŋ laakira jiki, قائمة, loolaa ti. Hani a be keriŋ ko i ka a fo ɲaameŋ. ولئن رجعت, hani i ye m murundi, إلى ربي, ka taa m Maariyo kaŋ, إن لي, a be nte, عنده, Ala Taalaa yaa, للحسنى, wallaahi arijana. Hani n taata laakira fanaŋ duŋ, nte bi taa arijana le. A si a faŋ kiitindi, a faŋ kiisandi a la sikoo niŋ a la balaŋo niŋ a la balafiriŋo koolaa. Ala ko ɲiŋ kaafiroolu, فلننبئن الذين, wallaahi m be moolu kibaari la, كفروا, moolu mennu kaafiriyaata, بما, m be feŋo fo la i ye, عملوا, i ye meŋ baara, ولنذيقنهم, wallaahi m be i nenendi la, من عذاب, ka bo yankankatoo la, غليظ, meŋ be kumbuuɲaariŋ. M be yankankati ke la i la, i te wo ɲoŋ je la. Wo koolaa 51 aayoo, وإذا أنعمنا, niŋ nte Ala neemata, على الإنسان, niŋ n neemata hadamadiŋo ma, أعرض, a ka a koo dii wo neemoo la, ونأى, a ka ɲikandee ke, بجنبه, a saɲoo la. I si a je a koo dii nte Ala la wo neemoo kamma la, a saɲoo ɲikandi faŋ waraba, a si a daa bo nte Ala la kuwo to, a te soŋ na m batu la, a konotoo si kuyaa, a te soŋ na nte solaaloo kodoo la, wo le ka a ke n na diinoo to, aniŋ ka a dii diina moolu la. وإذا مسه الشر, niŋ masiiboo naata naa ɲiŋ patoroŋ baa ma, kuuraŋ boyita a kaŋ, wo banto palaasoo tiɲaata, sotoo tiɲaata ɲiŋ jula baa, فذو دعاء, i si a je a keta duwaalaa baa ti, عريض, meŋ na duwaa be looriŋ ɲoo kaŋ. Moo te moyi noo la wo bulu, ali n so duwaa la, ali n so duwaa la, ali duwaa n ɲe de, n na ɲiŋ palaasoo la kuwo, n na ɲiŋ kuuraŋ, n na biisinesoo, ali n so duwaa la. Moo te moyi noo la a bulu duwaa, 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 a si duwaa, duwaa ne, a si. Wo tumoo duŋ kayiroo be a bulu, a daa be duwaa la ali la kuwo to, wallaahi Ala, ŋa a loŋ i be baluuriŋ ne hani bii, wo le be ntolu la ɲiŋ jamaanoo kaŋ, niŋ meŋ ye feŋ soto, a ɲaatiliŋ musoolu la, aniŋ siiroo la, aniŋ mennu mulunta, fiyaalu niŋ hewoolu, niŋ a la feŋo banta, a ɲaatiliŋ jaamoo la, aniŋ taaliboolu la, duwaa, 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 niŋ palaasoo muruta a kaŋ, wo banta a la feŋo ɲiŋ, n te a je koteŋ na, i feŋ be a bo le ɲaama, meŋ te wo ɲaama i kono, wo maŋ siyaa de, Ala maŋ moolu tuuma de. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo ɲiŋ patoroŋolu ye, أرأيتم, walla aniŋ kaafiroo, Maka kaafiroolu mennu, i maŋ Ala ke feŋ ti. أرأيتم، ali ye muŋ ne je, ali ye a fo n ye, إن كان، niŋ a tarata، من عند الله، ate Ala yaa, niŋ ɲiŋ Kuraanoo bota naŋ Ala le yaa duŋ, ثم كفرتم، wo kaŋ atolu naata a balaŋ، به، ɲiŋ Kuraanoo la duŋ, wo kuwo duŋ, wo be loo la a la ɲaadii le niŋ benta laakira? من أضل، moo te ke la meŋ filibaata، ممن، kaŋ moo sii، هو، moo meŋ، في شقاق، meŋ be a la karawaali ɲooyaa to، بعيد، a be janfariŋ Ala la. Waraŋ Ala be ɲiŋ kara doo la, ite be wo kara doo, i niŋ Ala maŋ tara saayiti kiliŋ. Moo maŋ fili meŋ ye wo moo sii de. Ala ko kiilaa ye ko, wala sooroo la aaya labaŋo to, سنريهم، siniŋ m be ɲiŋ moolu jeyindi la، آياتنا، n na kaawakuwolu la، في الآفاق، dandaŋolu la، وفي أنفسهم، aniŋ i faŋ to. Ala ko moo-wo-moo be loŋ na le de. Makkankoolu be loŋ na le de, Muhammadu. سنريهم، m be i jeyindi la، آياتنا، n na kaawakuwolu la، في الآفاق، dandaŋolu to. Tili wo tili je duniyaa kono, Ala ko m be meŋ ke la, Makka be wo je la le, ko n sotota le, i be n na kaawakuwolu je la le. Wo le keta ɲiŋ kele baalu ti, i ye i faa Badara keloo to, ko n tambita a la ɲaameŋ. Kiilaa Araaboolu domaŋ-domaŋ kele, fo a ye Araaboolu bee noo, a ye tubaaboolu bee noo, Juusoolu, a ye Iraanoolu noo, a ye moo fiŋolu noo. Billaahi, wo mu Ala la kaawakuu baa le ti. A ye meŋ yitandi i la kara, faŋo dandaŋ la. Wo mu baŋ na, Ala ko m be i kawandi la kawandoo buka janfa. I be nte Ala je la i dandaŋo la, m be kuwo meŋ ke la ali la, ali dandaŋo la. Imma banku jarijaroolu, ɲiŋ alibalaalu minnu be keriŋ duniyaa kono, ɲiŋ bee mu Ala la faŋ yitandoo le tinna ko a ye n noo le ŋa sila a la. Ala ko, وفي أنفسهم، aniŋ i faŋolu to fanaŋ de. Wo le naata ke Abu Jahal ɲoolu la, Ala ye Abu Jahal faa Badri, a naata naa, kiilaa naata naa taa Makka taa, Kaaba taa, i ye jalaŋolu bondi jee. Ala ko m be n faŋ yitandi la, i be n je la i dandaŋo la, i be n je la i faŋ to. Hani bii Ala be wo le ɲaama de. Ala ka a faŋ yitandi la dandaŋo la, a ye meŋ ke moo kuruŋolu la, a ka wo le yitandi i la, i ka i kuu janniŋ a be a ke la i la. Niŋ i maŋ soŋ na kuruyaa bula la, i ka Ala je i faŋo to le. Wo ye a loŋ ko kawandoo maŋ dulaa jantaa sii, kawandoo be ali faŋolu le bala. Ite kawandilaa ka a kali janfa baake, i be meŋ kawandi a faŋo. Bari ɲiŋ jamaanoo maŋ lafi faŋ na kawandoolu la. Ka a kali moolu ma, a te diyaa la moolu ye, i niŋ i be kuyaa la le, moolu buka lafi keema. Kawandoo kana taa jana de. I be meŋ be i ɲaa koto, i ka wo le maa, kawandoo kono ma de, i be wo le maa la, puru wo le ye beteyaa. Kiilaa niŋ Makka la keloo maŋ ke ɲiŋ ti ko jika jawula baara, aniŋ ɲiŋ diyaamoolu le aniŋ moo kuyandi, ɲiŋ tooɲaa fo, ka tooɲaa fo moo faŋo ye, i be tiɲaariŋ, bo tiɲaariŋ. N tiɲaa daa to, ɲiŋ ne ye tiɲaa, ɲiŋ ne be beteyaandi la. Ite mu naafolutiyo ti, ite i daajikoo maŋ beteyaa atolu naafolutiyo la. Ali a ke teŋ, ali kana a ke teŋ, atolu maralilaalu, ali maŋ beteyaa. Ali a ke teŋ, ali kana a ke teŋ, atolu taaliboolu, atolu wuluulaalu, ali maŋ beteyaa. Ali a ke teŋ, ali kana a ke teŋ, atolu musoolu, ɲiŋ maŋ beteyaa. Ali a ke teŋ, ali kana, jaloolu, ɲiŋ maŋ beteyaa. Ali ke teŋ, ali kana a ke teŋ, kata danfulaa dinnoo. Wo le faŋo mu kawandoo ti. Bari Firawuna ɲoolu keta teŋ ne. Firawuna faata, a taata jahannama. A fo ɲiŋ meŋ be i ɲaatiliŋo la, a kana taa jahannama, a fo a ye ko i ka ɲiŋ meŋ ke, wo le maŋ beteyaa, ɲiŋ doo le beteyaata. Kawandoo mu meŋ be baluuriŋ. Ali ye kuyaa, ali ye kuyaa, niŋ a meeta a bi naa i je la. N ko kiilaa ye a neŋ ɲiŋ ne la, saayiŋ a fele moolu bee ka salaama. Tooɲaa la kiilaa niŋ moolu kuyaandi. A maŋ ke bandiŋ, wala a niŋ moolu kuyaandi bandiŋ nte kiilaa ti. Bari moolu be meŋ kaŋ, ko i be meŋ kaŋ de, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ doo le ke. Kawandoo mu wo le, hani a kuyaata, ali ye duŋ ɲoo la, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ doo le ke. Naafolutiyoolu, ali ka ɲiŋ meŋ ke, ɲiŋ maŋ beteyaa, ali ɲiŋ ne ke. Lonnaalu, alifaalu, keebaalu, dindiŋolu, musoolu, society, ali ka ɲiŋ ke, a maŋ beteyaa, ali ɲiŋ ke. Kawandoo mu wo le ti. Bari society mennu faata, i ka wo ke exemple le ti, misaali le ti. Kaari ɲoolu ye ɲiŋ ne ke, i maŋ a ke, i ko Ala ye ɲiŋ ke la, Firawuna niŋ a la moolu halakita, Samuudankoolu halakita, mennu mu, atolu fanaŋ a kana ɲiŋ ke, ali ɲiŋ ke. Kawandoo be faŋo le bala niŋ dandaŋo la. Ala ko أولم يكف، Ala ko m be n faŋ yitandi la i la حتى hani fo يتبين a be koyi la لهم moolu ye أنه ko Ala الحق, ko Ala be jee le. Ala ko moolu be loŋ na le ko tooɲaa, tooɲaa nte le mu. حتى fo يتبين a ye koyi لهم moolu ye أنه ko Ala الحق tooɲaa le mu. Ye a loŋ a ka meŋ bee fo a bee tooɲaa, ye a loŋ Ala be jee le, ye a loŋ Ala be a ɲaama, ye a loŋ a ko i be wo loŋ na le. Ala ko kiilaa أولم يكف, fo a maŋ wasa بربك i Maariyo, أنه Ala على كل شيء شهيد, Ala mu kuwo bee seede le ti. أنه ko Ala على كل شيء, feŋ ferendiŋ شهيد seede le mu a ti. ألا tooɲaa إنهم moolu في مرية, wolu be sikkoo le to, من لقاء ربهم, ka bo i Maariyo beŋ ɲooyaa la. ألا tooɲaa إنهم moolu في مرية, wo moolu be sikkoo le, kaafiroolu, من لقاء ربهم, ko i niŋ Ala be beŋ na, i maŋ laa wo la. ألا tooɲaa إنه ɲiŋ kaafiroo, Ala tallaa بكل شيء, feŋ ferendiŋ محيط, a be milimiliŋ na a ye a beŋ. محيط, Ala mu milimiliŋ naa ti feŋo bee la, wo le mu Ala ye feŋo bee kooriŋ kati le, a ye feŋo bee beŋ. Ɲiŋ ne Suuratu Fussilat kotoo ti, domandiŋ ka bo jamaa ɲiŋ to. Wo koolaa a naa ke la Fussilat la Suuratu Shuura, Kora soora koteŋ, Suratu Shura, musawara, mitiŋo sooroo le be jaŋ, ka mitiŋ ke hakkiloo dii ɲoo la, discussion, wo le Shura, discussion sooroo le be jaŋ, ka mitiŋo ka ke hakkiloo fayi ɲoo kaŋ. Wo fota sooroo meŋ to, sooroo le mu ɲiŋ ti, makkiyatun, sooroo jiita kiilaa kaŋ Makka, wa hiya 53 aya, aaya 53, wo le be ɲiŋ sooroo kono. A laata meŋ kaŋ aaya 54, ɲiŋ doo 53. Bisimilahi, ŋa a kumaasi Ala too baa la, Arrahman, duniyaa neemoo tii mu Ala ti, Arrahim, alikiyaama neemoo tii mu Ala ti. Ha mim. Ayin sin qaf. I ka a karaŋ teŋ ne, i ye bee kiliŋ kiliŋ fo. I ka a fo a hurufu muqatta. Ha mim. Ayin sin qaf. I maŋ a je ɲiŋ to ko bantambiloo be ayinoo kunto, aniŋ siinoo, aniŋ kaafoo. A ka a yitandi le i bee be saba saba la a la le. Meŋ kana dasa, niŋ i jii naani, luulu la, walla wooro la, niŋ a tambita, ha mim, i maŋ miimoo je, alifoo sabandaa kunto, siirante de, sabandiŋo la taamanseere lemu, ha mim, i ye a saba. Ayin sin qaf. I ka i karaŋ teŋ. I ye bee kiliŋ kiliŋ saba. Haa ɲiŋ, i maŋ a je a maŋ sabanaŋ ke wo kunto. Ha mim, haa. Wo be ke la a ti simple. Ha mim. Wallahu a'lam bi muradihi. Ala le haa aniŋ mim kotoo loŋ. Ayin sin qaf. Ate le ɲiŋ siiroolu bee kotoo loŋ. N tambita a la, a niŋ a siifaa jamaa, komeŋ kaaf, haa, yaa, ayin, sad. Suratu Mariyama, a niŋ a siifaalu, ɲiŋ fanaŋ mu siifaa ti, Ala le kotoo loŋ. Kazalika, a be wo le ɲaama, yuhi, i ka kiiri ke, ilayka, ka tara kiilaa ɲiŋ maa kaŋ, komeŋ ŋa kiiroo ke moolu kaŋ ɲaameŋ, ŋa a ke i fanaŋ kaŋ wo le ɲaama, wa ila allazina, aniŋ ka taa moolu kaŋ, min qablika, mennu ye ite saabaŋ, biriŋ bemba Adama la, Nuhu ɲolu la ka naa. Allahu Ala Talla, al azizu, korobala mansoo, al hakimu, kiiti tobendilaa. Bi maana kazalika, a be wo ɲaama, yuhi Allahu, ye sawuŋ, Ala ka kiiroo ke, ilayka, ka tara kiilaa kaŋ, wa ila allazina, aniŋ ka taa moolu kaŋ, min qablika, mennu ye ite saabaŋ, al azizu, korobala mansoo, al hakimu, meŋ ka kuwo bee ke a ɲaama. Lahu ma, feŋo bee be Ala ye, fi samawati, meŋ be saŋo to, wa ma fil ardi, aniŋ meŋ be bankoo to, wa huwa, ate Ala Talla, al aliyyu, mansa kototaariŋo le mu, al azimu, mansa baa. Takadu samawatu, saŋo ka kata de, yatafattarna, a be faraŋ faraŋ na, min fawqihinna, moolu kaŋ santo, yanfatirna, karaŋ doo be jee, a bee be teyiŋ teyiŋ na, min fawqihinna, moolu kaŋ santo, saŋo ka kata faŋ, a be fereŋ fereŋ na, masilaŋo kamma la, moolu kaŋ santo, Ala la kallankeyaa niŋ a la kototaa, saŋo ka lafi la fereŋ fereŋ na, kijafaroo niŋ silaŋo kamma. N ko niŋ Ala be diyaamu la, saŋo bee ka jarija, malaayikoolu bee ka boyi, bee ka ketu. Wo tumoo Ala si a fo i ye, Jibrila, a ye naa a fo malaayika toomaa ye, ko a ye muŋ ne duŋ mu, a ko Ala ye tooɲaa le fo, a bee, a la kumoo bee tooɲaa. Tooɲaa mansoo ko saŋo faŋo ka lafi la tee la le, ate Ala ɲaasilaŋo kamma la, wal malaikatu, malaayikoolu, yusabbihuna, i be subhanallahi fo la, bihamdi rabbihim, Maariyo tentoo la, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ɲiŋ kumoolu be kuliŋ baa de miijaanoo to, a be kanuriŋ baa Ala yaa. Malaayikoolu be Ala too seneyandi la, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Wa yastaghfiruna, i be yanfoo ɲiniŋ na, liman, moolu ye, fil ardi, meŋ be bankoo to. Komeŋ tambita Suratu Ghafir la foloo dulaa to ɲaameŋ. Ala tooɲaa, inna Allaha, Ala Talla, huwa, Ala faŋ faŋ, al ghafur, kafarilaa lemu Ala ti, arrahimu, hiinantuŋ balafaalaa baa. Wallazina, moolu mennu, ittakhadhu, i ye mutaroo ke, min dunihi, ate Ala tana, awliya, jalaŋolu, Allahu, Ala Talla, hafizun, tankalaa lemu, alayhim, wo moolu kaŋ, wa ma anta, ite kiilaa maŋ ke, alayhim, wo moolu, bi wakil, i maŋ ke i la kaarantiyo ti, sankoo ti, i maŋ ke loolaa ti wolu la kaŋ de. Nte Ala le ye a loŋ doroŋ kaafiroolu a tuŋ i teema. Aaya 7 jaŋ. Wa kazalika, a be wo le ɲaama, awhayna, ŋa kiiroo ke, ilayka, ka tara kiilaa kaŋ, Qur'anan, Qur'aanoo, arabiyyan, ŋa a ke araabu kaŋo la, litunzira ummal qura, Fo si saatolu bee baamaa kawandi. Saatolu bee baa, wo le Maka saatoo ti, baa ate le barakata saatoo bee ti. A la salawaati kiliŋo niŋ dulaa, a la salawaati wuli 100 le kaaɲanta. Wo ye a loŋ saatolu bee baamaa le mu. A la baraajoo le siyaata saatoo dulaalu bee la baraajoo ti. Litunzira ummal qura, fo si saatolu baamaa kawandi. Wa man hawlaha, aniŋ mennu be a dendaŋ la. Wa tunzira, aniŋ i si kawandoo ke yawmal jam'i, beŋ luŋo la. Beŋ luŋ, alikiyaama beŋ, la rayba, sika te, fihi, alikiyaama moolu be beŋ na Ala yaa le. Fariqun, kafoo doo be jee, fil jannati, wolu bi taa arijanna le. Wa fariqun, kafoo doo be jee, fis sa'iri, wolu bi taa jahannama. Ala ko, walaw sha'a Allahu, niŋ a diyaata Ala ye, la ja'alahum, denna a si ɲolu ke ummatan, jamaa ti, wahidatan, jamaa kiliŋ. Niŋ a diyaata Ala ye, denna Ala be alu bee ke la jamaa kiliŋ ne ti. Walakin, bari, yudkhilu man, Ala ka moo dundi, yasha'u, a lafita a be meŋ dundi la, fi rahmatihi, a la neemoo kono. Ala ka moo dundi a la neemoo kono, a lafita meŋ ye duŋ jee. Wa zalimuna, moo kuruŋolu, ma lahum, a maŋ tara wolu ye, min waliyyin, loolaa maŋ tara wo moolu ye, wala nasirin, aniŋ deemaarilaa. Moo kuruŋo maŋ loolaa soto aniŋ deemaarilaa. Aaya 9, Ala ko, am ittakhadhu, fo ɲiŋ moolu ye mutaroo ke, min dunihi, ate Ala ti na, awliya, maariyo, i ye Ala tu jee, i ye maarii doo le muta, wo ye i loo la kuwo la. Fallahu, Ala Tallaa, huwa, Ala, alwaliyyu, ate le maariyo ti, Ala le loolaa ti joŋ na kuu la, wa huwa, ate Ala Tallaa, yuhyil mawta, ate le ka furoolu wulindi ka bo la kaburoolu kono, wa huwa, ate Ala Tallaa, qadirun, ate le noorilaa ti, ala kulli shay'in, feŋo bee la, kuu bee noo la. Aaya 10jaŋ, aaya Suuratu Shura. Wa ma ikhtalaftum, ali ye ɲoo waali, fihi, feŋ feŋ to, min shay'in, ka bo kuu to. Wa ma, feŋ meŋ, ikhtalaftum, ali ye ɲoo waali, fihi, kuwo meŋ to, Ala la kuu to baŋ, min shay'in, ka bo kuu wo kuu to, fa hukmuhu, wo kuwo bee kiitiyo, ilallahi, a bi taa Ala le kaŋ, ilallahi, kiitiyolu bee be muru la Ala le kaŋ. Dhalikum, ali la wo kelaa, Allahu, Ala le mu, rabbi, ate le mu nte Maariyo ti. Kiilaa a fo ko, Mansoo meŋ marata kuwo bee la, kuwo bee noo, kuwo bee be muru la ate yaa, a be a kiitii la, woto wo le mu nte Maariyo ti. Alayhi, wo Mansoo kaŋ, tawakkaltu, nte ye n tuuku. Wa unibu, n be n faŋ sayi la, n be n ɲaatiliŋ na, ilayhi, ka taa wo Maariyo le kaŋ. Aaya 11jaŋ. Fatiru samawati, Ala le mu saŋo dadaalaa ti, wal ardi, aniŋ bankoo dadaalaa. Ja'ala, Ala ye keeroo ke, lakum, atelu ye, min anfusikum, ka bo ali faŋolu bala, azwajan, musoolu, wa minal an'ami, aniŋ ka bo beeyaŋolu bala, azwajan, musoolu. Wo le mu kee niŋ musoo le be moolu kono, wo le be beeyaŋolu fanaŋ kono. Yazra'ukum, Ala ye atelu dadaa, fihi, bankoo to. Laysa kamithlihi shay'. Ala ko feŋ maŋ, Ala maŋ muluntaŋ ɲoo soto de. Yazra'ukum, Ala ye atelu dadaa, fihi, wo le to de. Ala ye ali dadaa, fihi, wo to. Wo le mu beeyaŋolu, Ala ye i dadaa kee niŋ musoo. Atelu fanaŋ ali dadaa kee niŋ musoo. Ali dadaa wo le to, kewo niŋ musoo to. Laysa, a maŋ tara, kamithlihi, ko Ala Taalaa siifaa, shay'un, feŋ. Feŋ te keeriŋ meŋ niŋ Ala si muruŋ. Komi Ala ye ali dadaa ɲaameŋ, a ye beeyaŋolu fanaŋ dadaa wo le ɲaama. I fanaŋ mu kee niŋ musoo le ti, nduŋ i bota kewolu niŋ musoo le bala. Yazra'ukum fihi, Ala ye ali dadaa wo le to. Wala Ala ye ali bondi kewo niŋ musoo le bala. Beeyaŋolu fanaŋ bota kee niŋ musoo le bala. Saa jiyo, saa kotoŋo niŋ saa musoo le kafuta, wo le saa jii diŋo sii. Moolu dadaata ɲaameŋ, beeyaŋolu fanaŋ. Laysa kamithlihi shay'un, feŋ niŋ Ala maŋ muluŋ. Wallahi, Ala maŋ muluntaŋ ɲoo soto, Ala maŋ fulaŋo soto. Wa huwa, ate Ala, as-sami'u, Ala ka moyi le, al-basiru, Ala ka je le. Bari a maŋ a yitandi ko a niŋ feŋ mulunta de. Woto kana a fo ko Ala ka je le, a maŋ ke ɲaa la jeeroo ti. Muŋ na a ka moyi le, a maŋ ke tulu la moyi la. Kana a bee fo, kana a futa bee la. A fo Ala ka je le, Ala ka moyi le. Niŋ n ko Ala ka je, wo tumoo n niŋ a mulunta, bari ntolu ka n je, Ala ka n je, aniŋ jeeri fula maŋ kiliŋ. I ka je, Ala ye je, i maŋ ke jeeri fula ti. Ite fele i ka tiloo je, i buka a bee je noo. Niŋ i ye moo je, i ye a ɲaadaa je, niŋ a dendiŋ koto, i maŋ a bala tiyoolu je. Niŋ Ala ye moo je, a ka a je le fo a ka a yeloolu bee je, a baloo kono, a niŋ a noolu laaɲaa. Woto i ye Ala jeeri niŋ jeeri maŋ kiliŋ. Ala ka je, Ala ka je. Wallahi, a ka meŋ fo n na koro, niŋ a buka i je, a te wo bee loŋ noo la. Moo te wo bee sindi noo la, a ye kibaaroo koyindi ko niŋ i ka je. Woto Ala mu jeerilaa le ti, Ala mu moyirilaa le ti. Kana a fo a ka moyi le, bari a maŋ ke moyiri ti. A ka je le, a maŋ ke jeeri ti. Non, nte ko n niŋ a mulunta le. Niŋ i ko Ala buka i je, komi a ka je, a maŋ ke jeeri ti. Woto i ye Ala niŋ jeeri baloolu le fanaŋ mulundi. Hani bii i borita mulunta ɲaameŋ na, i maŋ naa tanka wo la. Woto a tu wo ɲaama, i ye a loŋ ko a ka i je le, bari jeeri ɲiŋ jeeri maŋ kiliŋ. Niŋ i ɲaa muta darayifoo, motoo niŋ a ɲaa, darayifoo niŋ a ɲaa, motoo niŋ a ɲaa. Fo niŋ ɲiŋ ɲaa fuloo ye a yitandi ko ite niŋ darayifoo mulunta le baŋ, kapintaa niŋ a siŋo, siiraŋo niŋ a siŋo, fo kapintaa niŋ a la siiraŋo mulunta le baŋ. Baawo siŋo be kapintaa la, siŋo be a la, buloo be a la, siiraŋo ye buloo soto, koo be kapintaa la, siiraŋo la koo ɲiŋ. Fo de wo ye a yitandi ko a niŋ a la siiraŋo mulunta, niŋ Ala maŋ muluŋ, niŋ Ala maŋ muluŋ. Hani niŋ feŋolu be n bala mennu mulunta too la, toolaari maŋ feŋ mulundi de. N ka n je a ka i je, a maŋ a yitandi mulunta. Wo koolaa aaya 12, Ala a tu teŋ, wo le mu tawhiidoo betemaa ti. Lahu maqalidu samawati, lahu, a be Ala bulu, maqalidu samawati, saŋo la rankeesoolu, saŋo la rankeesoo, kulloo rankeesi le mu baŋ, neemoo rankeesoo, a bee mu Ala taa ti, wal ardi, aniŋ bankoo. Yabsutu rizqa, Ala ka harijoo basabaa fenee, liman, moo ye, yasha, a lafita a fenee la meŋ ye, wa yaqdiru, a ka harijoo mondo a lafita a mondo la meŋ ye. Innahu, Ala Taala, bi kulli shay'in, feŋ wo feŋ na, alimun, Ala mu kuwo bee lonnaa ti. Aayoo 13njaŋ. Shara'a, Ala ye sariyandi ke, lakum, atelu ye, mina diini, diinoo, ɲiŋ misiimaa diinoo, Ala la sariyaŋo landi ali ye. Ma, ɲiŋ mu diinaa ti, wassa bihi Nuhan, Ala ye Annabilaahi Nuhu wasii wo la. Biriŋ Annabilaahi Nuhu ɲolu bee mu misilimoo le ti. Wallazi, aniŋ feŋo, awhayna, ŋa meŋ kii, ilayka, ite kiilaa kaŋ. Ɲiŋ Kuraanoo meŋ ŋa a jindi i kaŋ, wo fanaŋ ite kiilaa wo wasii ɲiŋ sariyaŋolu la. Wa ma wassayna bihi Ibrahima, aniŋ Annabilaahi Ibrahima wasii meŋ na, wa Musa, aniŋ Annabi Musa, wa Isa, aniŋ Annabilaahi Isa. Ɲiŋ moolu le mu moolu la kuntii baa luuloo ti, kiilaa niŋ Ibrahima niŋ Musa niŋ Nuhu niŋ Isa. An aqimu diina, n ko ali si diinoo londi, wala tatafarraqu, ali kana janjaŋ, fihi, diinoo to. Ala ka wo le fo ɲiŋ annabiyoomoolu bee, wa aniŋ i bee tanoolu ye i la diinoo janjandi, ali diinoo tu miraŋ kiliŋ kono, ali kana janjandi. Kabura, ali kana bori fanaŋ diinoo la, ali ye diinoo tu jee. Kabura, ɲiŋ wara baata, alal mushrikina, sooninkewolu kaŋ, ma tad'uhum ilayhi, i ka i kumandi meŋ na, wo warata i fee baake le de. Ka i bondi kaafiriyaa kaŋ, ka i samba misiimaa kaŋ. Wo mu kaafiroo fee kuu baa ti de. Komi bii teŋ niŋ i ko ntolu ye ke kaafiroo ti, ŋa taa dolomeŋo niŋ jeenoo la, fonkoolu la, jalambaatoolu la, ŋa n foɲo saloo la, ŋa n na ɲiŋ jaamoolu bee boyi. Niŋ meŋ ko i bo la la n kaŋ bii ntolu misilimoolu, ŋa ɲiŋ jaamoolu bee boyi, walla ŋa i bee yelemandi dondilaa ti, aniŋ dolomeŋo ŋa i ke marisoo ti, ŋa karambuŋolu bee boyi, madarasoo niŋ karandaalu. Ŋa ɲiŋ kuwaanoo taa, ŋa dimbaa doŋ, ŋa a bee jeni, ŋa muru sooninkeyaa kaŋ. Wo wara baata ntolu bulu le ko wo mu kuu baa le ti Ala yaa de. Bari itolu fanaŋ fasari wo le ɲaama, niŋ i ko itolu ye boyi jalaŋ boolu, i ye i la jalaŋ yiroolu bee boyi, i ye a bee katiŋ katiŋ, i ye taa jaamoolu loo. Wo wara baata kaafiroolu fee le de. Kabura, a kera kuu lanta falasa baa le ti de. Alal mushrikina, kaafiroolu kaŋ, ma tad'uhum ilayhi, i ka i kili meŋ na. I ka n daa fo ɲe fandi, wo duŋ maŋ ke kuu baa ti. Niŋ i ko atolu ye ali la jaamoo boyi, wo mu kuu baa ti. Niŋ ali ko jalaŋo le, jalaŋolu boyi, ali ko kundiŋ ne mu. Haa, ntolu taa wo le mu tooɲaa ti. Saŋo maŋ ke kuu baa ti, i be bo la meŋ ke, i be taa meŋ ke, wo le ka korosi. Niŋ i ko ntolu ye saŋo ŋa ɲiŋ jaamoolu boyi, kuu baa baa. Bari niŋ i ko kaafiroo ye jalaŋolu boyi, wo nte kuu baa ti. Bari Ala yaa, ntolu la ɲiŋ wo le mu tooɲaa ti. Itolu yaa, itolu fee jalaŋo mu tooɲaa ti. Bari biriŋ daliili koolu naata, niŋ i bee taata jalaŋ batoo le la. Biriŋ daliili koolu naata, Seydina Abubakar ye a je ko tooɲaa nte, Umar ye a je, Usmana je, Ali ye a je tooɲaa nte, moolu ye a je, hakkilimaalu ye a je ko tooɲaa nte. Woto kaafiroo la, Ala ko kiilaa warata i fee le de, i ka i kili meŋ kaŋ. Allahu Ala Taala, yajtabi, a ka suwandiroo ke, ilayhi, ka taa ate kaŋ, man, moo la, yasha'u, a lafita meŋ suwandi la. Ala ka tombondiroo ke, ka moo ke annabiyomoo ti, ka i ke weliyoo ti, wa yahdi, a ka kandandiroo ke, ilayhi, ka taa ate kaŋ, man yunibu, meŋ ye a faŋ seyi Ala ma. Wala moo wo moo fanaŋ ye a faŋ seyi Ala ma, a kara i kafuta le de. Moo doolu be jee, wolu si ke kere kere moo ti Ala ye tomboŋ kono, bari katalaa bee kafuta Ala ma le. Moo wo moo kera mujtahidi, kera duru kotolaa ti, i ye a ɲini, i ye a ɲini, i ye a ɲini, i ka Ala soto le. Ala ko aayoo to, wa ma tafarraqu, tubaaboolu maŋ janjaŋ. Illa min ba'di ma, fo waatoo koolaa, ja'ahumul ilmu, londoo naata i kaŋ, baghyan, haasidiyaa la, baynahum, dammaalu teema. Tubaaboo bee be sondiŋ kiilaa ma, komi bii teŋ be sondiŋ Isa niŋ Mahadi la ɲaameŋ. Bari biriŋ a naata, i ye a loŋ ko kiilaa naata. Haasidiyaa ka muŋ ne a kera Araboo ti, i janjanta, i maŋ soŋ. Doolu ko tooɲaa moo nte, doolu ko tooɲaa le mu. Walawla kalimatun, niŋ kumoo nte nuŋ, sabaqat, meŋ saabanta, min rabbika, ka bo Maariyo maafaŋo la, ila ajalin, ka taa waatoo la, musamman, meŋ loolaata, la qudiya baynahum, deŋ Ala ye i bandi moolu teema. A muta janniŋ ka dadaa teŋ, Ala ye n na kuwo bee porokaraamu janniŋ duniyaa ka dadaa, moolu be waatoolu mennu ke la, moolu la kuwo be dendiŋ waatoolu la, i kuruyaata ɲaa ɲaa, niŋ i la faa waatoo maŋ sii i te faa la, niŋ laakira maŋ sii laakira te wuli la. Ala ko niŋ ɲiŋ kuma foloo nte ŋa ɲiŋ meŋ fo, denniŋolu, denniŋ lakuyaata juuna, moolu ye kuwo ke, wo ye dimoo meŋ ke Ala la, bari Ala te a kaŋ foloo waali la de, n na kuwo jawuyaata ɲaa, moolu jikoo jawuyaata ɲaa wo ɲaa. Ala ye waatoo meŋ fo, a ko waatoo le batuŋ. Wa inna allazina, moolu mennu, urisul kitaba, i ye i so kitaaboo la, i ye i keetaa a la, min ba'dihi, ɲiŋ moolu koolaa, lafi shakkin, wolu be sikoo to, minhu, Qur'aanoo to, muribin, sika koleŋ baa, sikoo meŋ ye i dundi sikoo kono. Wala Firawuna ɲolu la taa koolaa, aniŋ Annabi Isa ɲolu la taa koolaa, i la moolu la taa koolaa, Araaboolu ɲiŋ Makkankoolu meŋ kiilaa naata, Ala naata kitaaboo dii i la, i sikanta ɲiŋ kitaaboo to baake de. Ala ko falizalika, wo meŋ je teŋ, fad'u, i si duwaa, fad'u, i si moolu kiliŋ, wastaqim, ite kiilaa si tiliŋ, kama umirta, ko Ala ye a fo i ye ɲaameŋ. Falizalika, wo le kamma la puru moolu kana moolu la janjaŋ janjaŋ, fad'u, moolu kumandi kara kambeŋo kaŋ aniŋ diinoo kaŋ. Falizalika, wo kamma la, baayi moolu Ala kono, ma tafarraqu, moolu maŋ janjaŋ, wala tatafarraqu, ali kana janjaŋ, fihi, ɲiŋ diinoo la. Falizalika, wo kamma la fad'u, i si daawa ke, wo to kawandoo ke de puru moolu kana diinoo bula. Niŋ moolu ye feŋ kawandoo la, moolu be taa ɲaamoo kono le. Ali moolu kawandi, moolu kana caari, i ye naa diinoo ke, i ye naa jaamoo de, i ye naa kuu ɲimmaalu kaŋ. Wastaqim, ite Muhammadu si tiliŋ de, kama umirta, ko Ala ye a fo i ye ɲaameŋ. Ɲiŋ kumoolu le kiilaa kijoo farafaa kuŋo koyita, Ala ye kiilaa woon, a danta la, a silandi tiliŋo la, wastaqim, ite kiilaa i si tiliŋ de. Kama i ko ɲaameŋ umirta, Ala ko i ye tiliŋ ɲaameŋ de, wala tattabi, Muhammadu kana bula ahwa'ahum, moolu la diyaɲewo nooma. Ɲaaton ko i hakkili to tuma doo, koomalanka fuuroŋolu ka Ala fo bee filindi la le, ka i bulandi i la diyaɲolu nooma, i be i toora la. Ala ko kiilaa, naafikoolu kana i filindi la aniŋ tubaaboolu. Wa qul, kiilaa ɲiŋ maa fo, amantu, nte laata, bima, n laata feŋo la, anzalallahu, Ala ye meŋ jindi, min kitabin, naata ɲiŋ Qur'aanoo ti. Muhammadu a fo Araaboolu ye, nte laata ɲiŋ ne la, Abu Jahali ɲolu. Wa umirtu, i ye nte kiilaa yaamari, li a'dila, ko nte si tiliŋ, baynaka, atolu teema, n kana laa moo kaŋ, n kana jenkeŋ ka a fo a saata ke faniyaa kaŋ. Allahu, Ala, rabbuna, Ala le mu ntolu Maariyo ti, wa rabbukumu, ate le mu atolu fanaŋ Maariyo ti, lana, a be ntolu misimoo le, a'maluna, n na ɲiŋ baara ɲimmaa niŋ n na ɲiŋ diina kendoo, wa lakumu, a be atolu kaafiroolu le, a'malukum, ali la kuruyaa niŋ ali la diina jawoo, la hujjata baynana wa baynakum, la hujjata, daliili sonka maŋ tara, baynana, ntolu teema, baynaka, niŋ atolu teema, sonka kuu te ntolu niŋ alitolu teema de. Allahu, Ala, yajma'u baynana, Ala le be ntolu bee bendi la laakira, wal masiru, labaŋo, ilayhi, a bi Ala le kaŋ. Bituŋ Ala le be kiitiyo tere ntolu niŋ atolu teema. N ko n be tooɲaa kaŋ, ali ko ali be tooɲaa kaŋ. Wo to n bee n taata fo ŋa futa Ala ma hani n maŋ sonka wala. Ɲiŋ aayoolu jiita, wo tuma i be Makka le. Biriŋ taa meeta a taata Madina, Ala ka i keloo boyi, ite le be tooɲaa kaŋ, meŋ maŋ soŋ a kelendi. Wallazina, moolu mennu, aaya 16, yuhajjuna, mennu ka ɲoo saboo ke, fillahi, Ala la kuwo to, min ba'di ma, waatoo koolaa, ustujiba lahu, i ye i dankuu ma, hujjatuhum, wolu la daliiloo, dahidatun, daliili baa tara, wolu la daliiloo bee tiɲaata le, inda rabbihim, Maarii bara. Wo le ɲiŋ kaafiroolu mennu kiilaa ye i kumandi diinoo kaŋ. Wallazina, moolu mennu, yuhajjuna, mennu ka kanjaa ke, ka sonkoo ke, fillahi, Ala la kuwo to, ko Ala maŋ soto, diinoo maŋ soto, Quraanoo maŋ ke tooɲaa ti, min ba'di ma, waatoo koolaa, ustujiba lahu, i ye dankuru ɲinoo ke ite kiilaa la, min ba'di ma, waatoo koolaa, ustujiba lahu, i ye danku kiilaa ma, wo le moolu dunta i la diinoo kono, moolu ye danku i la misilimeyaa la, itolu naata naa balaŋ, i lafita ɲiŋ na ka moolu bondi ɲiŋ diinoo kaŋ. Ala ko hujjatuhum, wolu la daliiloo, dahidatun, daliilu baa tara, wo le mu baa tara daliiloo, daliilu fuuriŋ, inda rabbihim, i Maariyo bata. Kiilaa naata, Abubakar ɲolu ye danku, moolu dunta diinoo kono, tubaaboolu be diyaamu la, sooninkeelu be diyaamu la. Ala ko yero daliiloolu meŋ ka a fo teŋ puru ka ɲiŋ diina tiɲaa, moolu ye bo diinoo to, daliili kenseŋ ne mu a te moo bondi noo la i noo to. Wa alayhim, a be wo tubaaboolu niŋ kaafiroolu kaŋ, ghadabun, kanfa, ka bo Ala bulu, wa lahum, a be azabu yankankaroo, shadidun, meŋ be dimindiŋ. Wo koolaa jalla zikru ko Suratu Shura, aaya 17jaŋo to, Allahu allazi, Ala le Mansoo ti, anzala alkitaba, ate le kitaaboo jindi, bil haqqi, tooɲaa niŋ tiliŋo la, wal mizana, a ye peeseraŋo jindi, wa ma yudrika, kiilaa ye meŋ londindi, la'alla sa'ata, tumandoo alkiyaama, qaribun, a maŋ janfa de. Yasta'jilu, a ka korontoo ɲiniŋ, biha, alkiyaama la, moolu ka a korontondi puru a ye naa saayiŋ saayiŋ. Allazina, be moolu le la, la yu'minuna, mennu maŋ laa, biha, laakira la. Wallahi, mennu ka koronto laakira koto, ŋa fo a bii la, i maŋ laa meŋ be faa kooma. Wallazina, moolu mennu, amanu, mennu tuubita i laata Ala la, mushfiquna, wolu be silandiŋ baake, biha, minha, laakira la le de. La ilaha illallah, misilimoolu maŋ haaɲi laakira ɲaa. Dankira moolu meŋ dankira alkiyaama la, mushfiquna, wolu be silandiŋ baake, minha, alkiyaama la. Wa ya'lamuna, wolu ye a loŋ ne, annaha, ko alkiyaama, alhaqqu, tooɲaa le mu. Wolu ye alkiyaama la tooɲaa ye a loŋ ne. Ala, tooɲaa, inna allazina, moolu mennu, yumaruna, mennu ka ɲoo saboo ke, fi sa'ati, alkiyaama to, la fi dalal, wolu be filoo to, ba'idin, filoo meŋ janfariŋ kandoo la. Mennu maŋ laa alkiyaama la, wolu filita le fili janfariŋ baa la. Allahu Ala Taalaa, aaya koteŋ to 19, latifun, neema soondiŋ Maari, bi ibadihi, a la joŋolu ye, yarzuqu man, Ala ka moo harijee, yasha'u, a lafita meŋ harijee la. Allahu latifun bi ibadihi, yarzuqu man yasha'u, ya Latifu, ya Latifu, Ala too baa le mu Latifu ti, Ala ka moo harijee, a lafita meŋ harijee la. Wa huwa, ate Ala Taalaa, al-qawiyyu, mansa semberiŋ baa, al-azizu, korobala mansa. Latifu mu Ala too baa ti, neema soondiŋ Maari, Afrika jaŋ mooroolu ye a kulloo loŋ baake Latifu ɲiŋ, walla i ka a use baake, i ka a dookundi baake. Aaya 20 jaŋ, Ala ko man kana, niŋ moo meŋ keta, yuridu, a maarii ka lafi, harsal akhirati, alkiyaama kunkoo la, moo wo moo lafita laakira la, ye kuu ɲimmaa sene laakira kamma, nazid, m be jambandiri ke la, nazid, m be lafaaroo ke la, lahu, wo maarii ye, fi harsihi, a la ɲiŋ kunkoo, m be ɲiŋ kunkuŋ ne barakandi la. Niŋ i ye tamaro duŋo ke, Ala ka a warandi konkoo ti, i ye meŋ ke laakira, alkiyaama kamma, Ala ka a siyaandi le. Woto ali laakira sene, ali a sene kuu ɲimmaalu niŋ sooroolu niŋ baara kendoolu la. Wa man kana, moo meŋ keta, yuridu, a maarii lafita, harsa duniya, duniyaa kunkoo senoo la, nu'tihi, m be a sii la, minha, duniyaa la, wa ma lahu, a maŋ tara wo duniyaa lankoyi, fil akhirati, alkiyaama, min nasibin, niitaa ye. Wo maarii alkiyaama luŋ a te kaɲee la. Aaya 21 jaŋ. Am lahum, fo a be kaafiroolu ye ne, shuraka, deeɲoolu, shara'u, wolu ye sariya landiroo ke, lahum, itolu ye, mina dini, diinoo to, ma, feŋ na, lam ya'zan bihi Allah, Ala maŋ soŋ meŋ na. Fo kaafiroolu ye maariyolu le soto baŋ, mennu ye feŋ landi i ye, Ala maŋ soŋ meŋ na? Walawla kalimatul fasli, niŋ boɲoo kumoo nte, la qudiya, denna Ala si kiiti, baynahum, moolu teema. Bari Ala ye ɲiŋ ne fo, m be bo la ɲoo to laakira le. Niŋ wo nte biriŋ duniyaa jaŋ niŋ laakira bi naa. Wa inna zalimina, moo kuruŋolu, lahum, a be moo kuruŋolu ye, azabun, yankankaroo be moo kuruŋolu ye, alimun, meŋ be dimindiŋ baake. Aaya 22 jaŋ. Tara zalimina, i si naa moo kuruŋolu je, mushfiqina, alkiyaama i bee be silandiŋ, mimma, feŋ na, kasabu, i ye meŋ baara, wa huwa, i la wo baara je, waqi'un bihim, a be boyi la i kaŋ ne. Biriŋ moo kuruŋo la baaroo je, a bee dewuta laakira, a bee silanta, Ala ko i ye meŋ silaŋ, a be ke la i la le de. Wallazina, moolu mennu amanu, i laata Ala la, wa amilu, i baarata, as-salihati, baara ɲimmaalu la, fi rawdatil jannati, wolu be alijanna la dala kenoolu lelu kono. Lahum, a be wolu ye, ma, feŋo, yasha'una, meŋ diyaata i ye, inda rabbihim, maariyo yaa, wala meŋ diyaata wolu ye alkiyaama, Ala yaa, i be wo le soto ɲiŋ kunnadiyolu. Zalika, meŋ je deŋ, huwal fadlu, wo le mu fisamanteyaa ti, al-kabiru, fisamanteyaa meŋ be warariŋ, naata niŋ alijanna ti, feŋ moo si laakira. Aaya 23, Suratu Shura. Zalika allazi, wo le mu feŋo ti, yubashiru Allah, Ala ka seewandiroo ke, ibada, a ka a la joŋolu seewandi wo la, allazina, joŋolu meŋ, amanu, i laata Ala la, wa amilu, i baarata, as-salihati, baara ɲimmaa la. Qul, n kiilaa ɲimmaa fo i ye ko, la as'alukum, n te ali daani na, alayhi, kiilaariyaa futandoo kaŋ, ajran, joolaa, illa al-mawaddata, niŋ a maŋ ke kanunteyaa, fil qurba, n na baadiŋ sutuŋolu. Kiilaa ka ɲiŋ bataa meŋ bee ke n ye, a maŋ suula ŋa joo dalasi la. Bari a be meŋ ɲiniŋ na m bulu doroŋ, fil qurba, sutuyaa ɲooyaa, wala ŋa a la baadiŋ sutuŋolu kanu, Ahlu Baytolu, sirifu buŋolu, ali ye sirifoolu kanu, wala ŋ Kuraysinkoolu ti, Haasiminkoolu, kiilaa ɲimmaa, a la ɲiŋ baadiŋolu, ali si i kanu, ali ye i horoma, ali ye i buuɲaa, ali ye i soroka, ali ye i nafaa, ali ye i la kuwo tambindi, ali ye i la kuwo buuɲaa, jamaani wo jamaani, banku wo banku. Misilimoo bee sonta, Ahlu Baytolu, sirifu buuɲaa ɲiŋ, sirifu horomoo, wo be n na diinoo le kono. Hani hakkiloo bee, hani aada ɲimmaa bee, I la alifaa la dimbaalu, i ka wolu buuɲaa, i maŋ a je Senegal jaŋ, Siriŋ Tuubaa ɲiŋ, i la moori keebaa le mu, i be a buuɲaariŋ, aniŋ bakeŋ bakeŋo bee, wo le be Jana fanaŋ, Umar Fuuti la mooriyaa, wo le be Baay Ɲasi la mooriyaa, wo le be fanke fanaŋ la mooriyaa, Mawdo Malikiya, bari i la alifaa le mu, a la koorewolu ka i buuɲaa, woto kiilaa ɲimmaa, wo meŋ mu alifaa baa ti, wo la koorewolu, sirifu kundaalu, ka wolu buuɲaa, ka wolu horomaa, hakkiloo sonta a la, diinoo sonta a la, aada ɲimmaa bee sonta a la. Aada ɲimmaa bee, a bee sonta a la. A be wo ɲaama fanaŋ, Seydina Abubakar ɲiŋ, ka a buuɲaa saayibolu kono, aniŋ ka a horomaa, ate le foloo sonta, a ye kuwo bee ke kiilaa ye. Ala ko, kiilaa ɲimmaa, a fo la moolu ye, m maŋ ali ɲininkaa, لا أسألكم, n te ali ɲininkaa la, عليه, kiilaa la fulandoo kaŋ, أجرا, n maŋ joo ɲini ali bulu, إلا المودة, fo sutiyaa ɲooyaa, في القربى, ko baadiŋ sitiŋolu, n na baadiŋ sitiŋolu, fo ka wolu kanu de, wo le mu kiilaa ɲimmaa la dimbaayaalu. I ko aayoo la jiyoo sababoo a keta Seydina Abubakar le ti, a ye kanoo meŋ ke kiilaa ɲimmaa la. Bari kaafirolu ɲininkaa le fo kiilaa, Ala ye kiilaa la futandoo, a ka joo le ɲini jee baŋ? Ala naata aayoo jindi, لا أسألكم, m buka ali ɲininkaa, عليه, kiilaa la futandoo kaŋ, أجرا, joo la, m maŋ joo ɲini moo bulu jee de. Yoo, Seydina Abubakar ye kanoo meŋ ke kiilaa la Ahlu Baytoo la, a la bundunkelu la, Ala ko, إلا المودة في القربى, fo ka n na baadiŋ sitiŋolu kanu, a jita Seydina Abubakar la kuwo kaŋ aniŋ moo toomaalu bee, wo a na bee siiyaa ka Seydina Abubakar la, ka sirifu buŋolu kanu, aniŋ ka i kidimandi, aniŋ ka i buuɲaa, aniŋ ka i tambindi. Moo bee sonta wo la misiime foloolu to ka naa labaŋo to, fo niŋ saayiŋ moolu la kuwolu be bo ke ɲaama. Ka kiilaa niŋ a la koomoo horomaa mu misimoolu kaŋ forcé ti, waajiboo le mu de. Ka kiilaa horomaa, ka a la dimbaalu horomaa. I be moo koyi duŋ, i be moo findi, wo le mu sirifoolu ti. Ahlu Baytoolu mennu niŋ kiilaa denta dambe kiliŋ na, ali ye i horomaa, ali ye i buuɲaa, ali kana i bo wo to de. Ala ko, من يقترف, niŋ meŋ baarata, حسنة, kuu ɲimmaa la, نزد, m be lafaaroo ke la, له, ate Maarii ye, فيها, wo to, حسنا, m be ɲiiɲaa dammaa le dii la a la. Meŋ ye kuu ɲimmaa baara, m be ɲiiɲaa le ke la wo ye. Wo maari la kuu ɲimmaa nte danna joo kiliŋ na, m be a joo la siiɲaa 100 walla meŋ siyaata keme kemoolu ti. إن شكور, tentulaa Mansa. أم يقولون, fo kaafiroo ka ɲiŋ ne fo, افترى, kiilaa ye kunturoo ke, على الله, Ala kaŋ kumoo tu jee, kaafiroo ko ɲiŋ bee tooɲaa nte. فإن يشأ, niŋ Ala lafita, يختم, a si notoo ke, على قلبك, Ala ye ite kiilaa, ite ɲiŋ bee loŋ na. N ko nuŋ to sanji 40, wo tuma i maŋ ɲiŋ loŋ. ويمحو الله الباطل, Ala kiilaa faŋo ye ɲiŋ meŋ loŋ, Ala si a bee bondi to. Ate faŋo dammaa si bataroo buruka noo hani a maŋ moo kii moolu kaŋ. ويحق بكلماته, Ala la kumoo la. إنه, Ala, عليم, Ala mu lonnaa le ti, بذات الصدور, Ala ye meŋ bee loŋ wo wasata. Niŋ a diyaata Ala ye, ite kiilaa ɲimmaa, a si ite faŋo dendi noo le faŋ. A di, wallahi, wallahi, Ala ye wo noo le. Bari kiilaa jarabi moolu la, moolu jarabi kiilaa la. A ye ke seedoo ti, lonnaalu ye seede ko kiilaa wo ye a futandi le. Wo koolaa aaya 25, Suuratu Shuura. وهو الذي تاب, Ala ka tuuboo muta, عن عباده, a la joŋolu ma, ali tuubi, moo wo moo tuubita, Ala si i la tuuboo faa, عن السيئات, kuu jawoolu la, ويعلم.